Nĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM kĩũyonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa wa matukũ 8, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Vatielye myei 17 na mĩthenya 2 tũthi tũkũne kula matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027. Nĩ wonany'o wa kana ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete wĩ vakuvĩ, no ũnaendeea na kũthengeea nĩ mwaka ũmwe na nusu na mwei ũmwe na mĩthenya 2. Nĩkwatya masavu nĩwamakwatie ũndũ ngũũtavya, nĩkwĩte kana siasa nithengeeie, syĩkw'o nĩsiendeee, na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩkw'o nĩkĩendeee, na nĩkyo kĩtumi tũkaa vaa kĩla wa kyumwa na atongoi kĩvathũkany'o tũkaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti. Naku wĩ vo we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaneenany'a ĩmwe na nĩtwatambany'a ĩmwe. Tũtanamba kwambĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa, ambe kwosa mwanya ũyũ twambe ũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa andũ onthe ala matiwe nĩ thayũ na makwata wasyo kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kũũ isionĩ kĩvathũkangan'yo mũno mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Andũ aingĩ nĩmethĩiwe matiwa nĩ thayũ na kũndũ kũngĩ Makueni, kauntinĩ ya Kitui, na kaunti ingĩ kĩvathũkangan'yo, andũ nĩmethĩiwe maitiwa nĩ thayũ na angĩ kwasya malĩ yoo kumana na mbua ĩla yĩendee kũu. Ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya endwa asu moo, na ĩndĩ twĩyĩsũvĩany'a na mbua. Noonie andũ aingĩ maikĩla kĩw'ũ, mbũsĩ syusũĩte vaa kwitũ Ũkamba, ndũkatete ũlika kĩw'ũnĩ. Thaũka na kĩw'ũ kĩla kĩ mbavunĩ, na kĩla kĩngĩ ũvwa nakyo ngũa, kĩu kĩngĩ kya ũsĩnĩ umana nakyo. Na ĩndĩ nĩ mũthenya wa kũtanĩa aamwaitũ nthĩ yonthe. Happy International Women's Day kwa aamwaitũ onthe ala masyaĩĩsye kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa na aamwaitũ onthe dunianĩ. Yu ĩkũmbĩ ya siasa ĩtwambĩĩa, tũlike vo, nĩenda tũneene maũndũ kauta, na ũmũnthĩ wasya kĩoonĩ nũkwona nĩ two term versus one term. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o ũneeni mũno ũla wĩthĩĩtwe ũineenwa kĩwanzanĩ kya kĩũteti, nũndũ atongoi ala me ngalĩkonĩ ya United Opposition oyu meyĩta United Alternative Government, matongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Gachagua, measya nĩ one term, President Ruto no enũkaa. Na ĩndĩ ve na kĩkundi kĩkwĩtwa Linda Mwananchi, ũmũnthĩ matinda kũya Kaiti. Namo measya o one term. Kwoou asu onthe makwatene maina mwalĩ wa one term. Ĩndĩ ve na nguthu ĩngĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ President Ruto, ya broad based government, na atongoi ma ODM ma Linda Ground. Asu namo measya nĩ two term na vaichenga. Mũnini wa President Kithure Kindiki onake e kambinĩ ĩsu katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Kwoou ateta ũsisya masavu ũndũ maendee na kwĩkwa, kambi nĩ ilĩ. Kambi ĩla ĩteenda silikalĩ na kambi ĩla ĩkwasya kana President Ruto no asyokaa. Ũmũnthĩ nĩkwethĩwa na maũndũ kauta metha makĩtĩka. Twĩambĩĩa na vaa Ũkamba, nakwĩa Linda Mwananchi me kũya Mũkũyũnĩ. Mambie ũthi kanisanĩ wa AIC Mũmbũnĩ, na mauma vu mathi rally kĩsionĩ kya vu Mũkũyũnĩ, makũna rally. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, atongoi ma United Opposition matinda Meru kanisanĩ. Na ĩndĩ nake President Ruto atinda kũya Bondo, Siaya. Nake mũnini wa President Kithure Kindiki atindĩla o Meru. Kwoou Meru kwĩ na Kindiki na atongoi aa ma United Opposition onthe me ĩkanisanĩ. Na kwetha kwĩlyu, maũndũ metha mailyu, atongoi maitũ mathaithĩla ku kũndũ ku na ũtavya. Na maũndũ nĩ maingĩ ala twĩthaa twĩneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwĩ na andũ mekwendekethya Linda Mwananchi makwatane na United Opposition mamwĩnũkye President Ruto. We wĩona ata? Ve waĩlu makakwatana? Nũkwona makwatanĩte ta mena ũtonyi wa kũmwĩnũkya President Ruto, kana bado maina maswo kana maitonya kũmũtw'ĩkĩthya one term? Ndũmĩa ũtũmani waku kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩli, Facebook, Mũtongoi TV, page yitũ ya Facebook ya radio nĩ Mũtongoi FM, ya TV nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, tia ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma. Na o ĩngĩ nĩngwosa simũ, 0792 7925533, 0792 792 553. Kwoou ambĩa ũtũma maũtũmani maku, nĩngwĩtha ndisoma. Na ĩndĩ ĩkũmbĩ nĩtwavingũa, nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwendavye one term kana two term, maũtũmani mambĩe na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma. Atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, na ĩndĩ karibu sana kũu Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Mwĩ aeni mũno kũu, ĩndĩ mwĩ aeni ũmũnthĩ, na ũmũnthĩ nĩona ta mwĩsaa ĩkĩa uniform, eh? Ndĩsĩ paili ata, lakini no sawa sawa. Ndĩsĩ ũla nĩ mũnĩkopie. Karibuni sana. Ũyũ nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Karibu sana, seneta. Mũvea mũno kũtũthokya. Nĩwĩsĩ langi wa blue nĩ wa kyama kitũ kya Wiper na Azimio. Ĩĩ ti blue ĩla ya Wiper na Azimio. Karibu sana, seneta. Na ĩndĩ nĩsĩ ũmũnthĩ watinda Mũkũyũnĩ. Nĩtũtavya maũndũ maingĩ ĩũlũ wa kĩla kĩla kyakĩtĩka. Mheshimiwa Francis Maliti anaĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masaku. Ũvoo wakwa, mheshimiwa? Nĩ asante, Erastus. Eka nambĩĩe mbee na kũkethya Akamba mbaitũ kw'onthe kũla maĩ. Na ndyasya nye ndiĩ mwau, nĩ ũkw'ote, na ĩndĩ ĩno nĩnasyokea kũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩnakitĩte osa leave. Nayo leave kiasi. Lakini yu nasyoka nĩkenda wĩthĩe naneenanie na ene nthĩ. Yes. Tambĩĩe kũmaelesya ũndũ taĩle ĩkala. All right. Thank you. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, na ĩndĩ vaya mũthya nĩ Mheshimiwa Mũsakwe wodinĩ ya kwa Mũtonga Kĩthumula, Kitui West, kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Paul Maluki, aka Kĩvute. Karibu sana, Kĩvute. Asante, Erastus. Nenda ũkethya onakwa, nenda kwosa mwanya nĩkethya Akamba onthe ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye. Na nĩmakũlya tũendany'e twĩ mwamba kwauma yu mpaka kũmina kĩlungu. Na tũkĩmina nĩtũkwĩthĩa twĩ na mĩsako yaitũ. Natia wodinĩ yakwa kwĩ mũuo, mbua. Noyo yendee na kua na nĩtũtũngĩa Ngai mũvea. O na ĩngĩ nakwa nĩkwatĩanĩ naku kũnengane pole na ũkiakisyo kwa ala matina andũ moo nũndũ wa ongoing floods ila siendee na mbua ĩno, na ala mainĩe kũlika mbũsĩnĩ, na twĩnengane caution kũla kwĩ andũ maitũ. Tũikalike mbũsĩnĩ, kĩw'ũ kĩthĩaa na ngũmbaũ. Na wathi wĩthĩaa wathi ala watia, mwĩthĩaa watia challenge. Nasyo ũmũnthĩ natindĩla wodinĩ, okay, maũndũ ma kanisa, na nengĩ nĩtũtũngĩa Ngai mũvea. Asante. Aya, asu nĩmo atongoi ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na nakũtavya kana ũmũnthĩ kwĩ na maũndũ maingĩ, na nĩvo ngwenda twambĩĩe na atongoi, tũmanye mo maũndũ metha mailangye ata, nũndũ atongoi ma ngalĩko ya United Alternative Government, o tondũ mekwĩyĩta, measya kana nĩmaendee na ũnyamaw'a nĩ silikalĩ. Atongoi asu mevanĩwe kũthaithĩla kanisanĩ wa Methodist Church of Kenya, ngalĩko sya Kaaga kũ Meru. Ĩndĩ measya kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwe wumisye mwamũlo masiĩĩwe maikatete kũlika kanisanĩ ũsu. Maovisaa ma ũseseei me ĩkw'o, GSU, maovisaa ma volisi, na ĩndĩ Kindiki we athaithĩle vo kanisanĩ ũsu wa Methodist, na ĩndĩ atongoi aa mathi kũthaithĩla kanisanĩ wa East Africa Pentecostal, ngalĩko sya Buuri, noku kauntinĩ ya Meru. Nĩvo ngwenda twambĩĩe na atongoi ano. President atinda ngalĩko sya kũya Bondo Siaya, Linda Mwananchi matinda vaa Kaiti, na ĩndĩ mũnini wa president nĩnaũtavya nake atindĩla ngalĩkonĩ isu sya Meru. Na ku nakwĩa kana no ũete ũtũmani kana ĩkũlyo yĩũkonia maũndũ asu onthe tũũneenea kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vatende vinya mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya. Twambĩe, Senator, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwetha na syathĩ mbingĩ. O tondũ nĩĩ nĩnaweta, kuma atinda mwinĩte mwalĩ wa one term, kũya Meru nĩkw'o kwĩ ngoma yĩ ngalĩkonĩ ĩsu, nũndũ watata kwĩthukĩĩsya atongoi ma ngalĩkonĩ ĩno ya ũvinzani, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Gachagua na ala angĩ, nĩmeũtata kũmũtũla mũtĩ Kithure Kindiki na silikalĩ, measya kana nĩ masiĩĩwa kũtwaĩĩsya ũthaithi kanisanĩ wa Methodist Church. Na ĩndĩ nae Kindiki aineena nĩwatata kũneena na e mũthatu mũno na kũmwenda Gachagua amũnenge heshima. Kũu kũya Meru maũndũ nĩmatata kwĩkala ũndũ mekala, but twĩambĩĩa, nĩkĩ mũkwona kana Kindiki nĩwe ũvatie atongoi ma United Opposition mwanya wa kũtwaĩĩsya ũthaithi kanisanĩ wa Methodist? Ĩĩ, nenda kwasya kana kũu kwa Methodist kwĩna mũthembi ũmwe e na kyathĩ kya kwongelwa ndeve. Yes. Na kanisa ũsu nũnathoketye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Eugene, na timu ĩsu yonthe ya United Alternative Government, makathaithe namo na mayĩthwa aeni moo, lakini vaa kwakya nĩkũkie asikalĩ ma GSU, Na timu ũla wa mbee ĩla ĩtawa advance team ya Mheshimiwa Kalonzo ĩla mavikie ku, nĩmeethĩie masiĩĩwe, yaani weethĩa matikwendekana matilika vau na matũka vo. Na yu masaanĩw'a nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ kanisa nĩ vandũ va kũthaitha, vai ũndũ ũtũma asikalĩ makalũngya andũ kanisanĩ. O na wĩthwa wĩ ũseo mũno na wonany'o mũnene, keka onthe mathaithĩie vu, nũndũ Ngai nĩ ũmwe, na Ngai nĩ mũuo, na nĩveawa nĩ mũathime mũndũ ũla ũetae mũuo. Na ĩvyũvĩ ĩla twĩ nayo ya kĩsiasa, vai vatonyeka DP, Kindiki, Gachagua kwĩtha vandũ vamwe? Mbee wa Ngai, nĩmaĩlĩte o kũthi, kĩla mũndũ akathaitha, na kĩla mũndũ aineena o kĩla ũnũũneena, lakini ĩla malũngilw'e mo mainathi, weethĩa yu ũmbano ũsu nĩ ta watw'ĩka wa Kindiki, na twĩkwatye kanisa ntheu nĩyaĩlĩte kwĩthwa yĩ ya kĩla mũndũ. Saa syavika, saa sya kĩvoyo, no mũvoye na mauma vu kĩla mũndũ aithi ũkũna siasa syake ũndũ wĩsĩ. Ũndũ ũu nyie nĩona vau ve ũvalũku, nũndũ asikalĩ mailũngya andũ matatavĩtw'e kuma ovisinĩ wĩ ĩũlũ mũno. Mailũngywa andũ na kĩu kĩinethwa kĩ kĩseo, namo mathi o kũndũ kũngĩ na mathaitha na makĩneenea, na aa nomo manalũngĩtya, no manathangĩte kanisa na makalũngya andũ kanisanĩ. Kũya Nyeri kũu no mpaka kũndũ kũla kwa ũthaithĩwa kũnengwe ndaĩa na atongoi. Nũndũ atongoi maĩlĩte ethwa me andũ auu, na andũ ma mũuo, na andũ ma kũnenge mathambaũ ndaĩa, Ngai ndavũĩawa ngũĩ. Kwoou, vai ũndũ ũtonya kwosa wĩa wa Ngai ta wĩa waku, na ũkatũmĩa kĩthũi wĩanĩ wa Ngai, kana ũkatũmĩa mĩtũlyo. Ĩĩ. Ve awa ũla wĩtũlasya akatheew'a, na ũla wĩnyivasya akambatw'a. Okay. Kwoou mbee wa Ngai nyie kwakwa ndikwona kĩu kyaĩlĩte. Alright. Maĩlĩte ethwa mokie makekala o kũndũ tofauti, makathaitha, makaneena o nesa, makananĩa, makakananĩa o vu mbee wa andũ, kĩla mũndũ akatavĩw'a ũw'o vu. Lakini vayĩ haja kũkonganĩthya andũ. Na nĩwona kĩalelo kĩla kĩtumie malũngywa na kenda nũndũ wa rally ila syũkũnawa kĩsionĩ kĩu, lakini syonthe syavangwa o kwakya. Ũu mũndũ eĩsĩ kana deputy president amũka kũu. Kwondũ ũu nengĩ, kĩla mũndũ no waendie kũndũ kũngĩ na athaitha. Okay. Lakini nĩngũlya atongoi mũno, na ndikũlya Kindiki nũndũ no wĩw'aa Kĩkamba. Kũla kwendee wĩa wa Ngai, kwĩ mathabaũ, saa syavika andũ kũthi kwa Mũmbi woo, no mpaka menyivye na maile ũtwaa kaũ ku. Okay. Na Yesũ mwene nĩwaleile syĩndũ sya mũthemba, biasara sya mũthemba ũsu ĩkalũnĩ. Kwoou ĩkalũ yaĩlĩte ũnengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte, na Ngai ainengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Thank you. Mheshimiwa Maliti, karibu tena. Na wĩona nĩkĩ, o tondũ aseneta mekwasya kana nĩmasiĩĩwe kũtwaĩĩsya ũthaithi, wĩona nĩkĩ meũsiĩĩwa kũtwaĩĩsya ũthaithi? Nũndũ nĩmethĩĩtwe na maũnyungunyĩsyo mũno kwa ĩvinda yĩasa, o na kũvikĩĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei tũkwona maivithũkĩwa me makanisanĩ. Wĩona nĩkĩ Meru ũmũnthĩ kwetha kwathi ũndũ kwathi? Kĩtumi nĩ kĩnene kya silikalĩ kwenda kana kũlea kwenda maithaithĩla vo vau Methodist nĩ kyaũ? Nĩ asante, Erastus. Nĩasya kĩndũ kĩmwe, nĩ lasima ũsisye siasa sya Kenya na waamu mũno. Na ũmanye kana siasa sya Kenya, kwĩ nũndũ siilye, syĩ kũndũ kũmwe kwĩtwa strongholds. Na wasisya Gachagua kana group ĩno ya Gachagua, Kalonzo, United Opposition. Wasisya katika ĩla teeta Central Province, ĩla ĩkombainĩte part of Meru, eh? Meru ndyaĩ yo, lakini twasye ĩsu yu, eh? Nĩengemeete mũno vandũ wa Gachagua nĩ kũmwĩw'a. Na kwoou no nginya ũkethĩa serikali yenda kwĩka anything possible, kana kĩndũ kyonthe kĩ within ya means, wĩthĩe Gachagua ndeũlika, wĩthĩe the United Opposition mayĩũlika, na maikwenda cameras ionanie kana Gachagua nũendie Meru na ashangĩlĩwa, ye maikwenda kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mbũmbano nĩnatwaĩĩw'e, manakũnie mbũmbano mamina vate mathĩna. Ĩĩ. Na ũmũnthĩ kanisanĩ nĩvo ve na ũmati kana ve na andũ aingĩ kũte kũvĩta rally ĩno manakũna. Nĩasya yu no lazima yu. Nĩasya ĩvindanĩ yu mainonaa kana mbũmbano isu nitonya kwĩthwa syĩ Gachagua e popular ũu vamwe na timu ĩsu ya, I mean, ya United Opposition. Lakini yu serikali nĩ realize kana mũndũ ekilie athi ku ũkethĩa ena mbũmbano nene mũno. Na pengine nũndũ serikali yĩ intelligence system, mauma meevetanga vo, maithi mayĩthukĩĩsya andũ measya ata, mayĩthĩa andũ measya andũ aa nĩmo tũkũatĩĩa. Kwoou nũndũ ĩno ĩ political competition, serikali yĩĩka chochote kĩ within their means ma frustrate opposition wĩse kwĩthĩa maikũlika kũndũ kwa mũthemba ũsu. Na ndiasyo o tou Mawanzo asya, kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩtaĩle, nĩ kwĩthĩwa kĩambĩĩa kũkĩlya temperatures sya siasa Kenya. And possibly nũndũ kĩla timu yĩna stronghold, andũ mambĩĩe ũtangaasa, nenyu ĩmbwa nĩmũtũvatie tĩilika vaa, na nĩmũtũvata tĩĩko, nenyu mũikoke kwitũ. Na kĩndũ kĩu kyamina kũkĩlĩĩla kyambata mũno, nĩkĩtonya ete thĩna vaa Kenya. Kwoou nyie kĩla ngũweta nĩ kĩĩ, serikali syonthe duniani syatina ũdili na andũ ma siasa, and especially andũ ala matasya ivĩla, sidiliaa namo wĩ na kĩndũ kĩtawa kĩsũngũ restraint. Maanzo nĩwĩsĩ. Ũkethĩa nĩmũĩtĩkĩlya mũndũ mũnyuve kana mũndũ wĩtasya kĩvĩla mwanya alike andũnĩ aneenany'e na andũ. As long as nde sheria nũvunzi, nĩwaĩle ũnewa space ĩsu. Kĩĩ no kĩwanza. Na kĩĩ kĩwanza kĩla mũndũ waĩle ũlekw'a kwasũnga ũndũ wĩsĩ. As long as ndeũtũla mĩao. Lakini yu twambĩĩa system ĩsu ya ndwĩ address andũ va. And seriously, kĩndũ kĩmwe noonie kĩtaĩle kabisa nĩ kĩndũ kya aĩte kanisanĩ na vayũka vayĩkw'a isasi andũ me kanisanĩ. Ana to date, kũkovikĩĩa ũmũnthĩ ũũ, tĩaĩsaĩwa na waĩ mũthenya. Na andũ asu makwatiwe nĩ cameras. Na kũkovikĩĩa ũmũnthĩ ũũ, na kwaumw'a stories sya propaganda kana nĩ o Gachagua esaũvĩtye. Ona embwa no Gachagua wasaũvĩtye. For example, andũ asu maĩle ũkwatĩwa ovu. Ũkethĩa nĩ tĩna mũndũ ĩkotinĩ ũmũnthĩ ũsilaa ĩkoani ya kana ninye nekasya isasi va. Lakini to date, how do you tell? Nũsĩ tĩaĩle ũsota tĩndia mũno ta ene nthĩ. To date vai mũndũ waĩsa ũkwatwa. Kwoou nyie nĩendaa kwasya syĩndũ isu yu, Erastus, siendee sya ũkesa kwĩthĩa andũ amwe, and especially United Opposition, yathi vandũ nĩkũsiĩĩwa. Nĩkũkĩlya temperatures sya siasa Kenya. Na ene nthĩ ti atũndũ. Ene nthĩ yĩu kyeekĩwa matiawa mena machungu. Na matiwa mena machungu, woo ũsu nũsongaa ũkaiona kũndũ kũngĩ mateekw'o, ũkethĩa andũ ĩmathatie. Na andũ matina ũthata, we are likely to see a very violent election. Na tũikwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ, na tũikwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu. Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Yeah. Mheshimiwa Kalivũ nĩwethukĩĩsye atongoi asu, na mũno metũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kĩko ta kĩu kya ũmũnthĩ, atongoi amwe kwĩwa vaa, inyw'ĩ mwĩsa ũthaithĩla vaa, vaa vethaithĩla ngania, inyw'ĩ, nĩkĩ silikalĩ kũnyamasya atongoi ma opposition? Nenda kwasya Erastus mũvea mũno. Ũsu nĩwandatĩa nũndũ wa mbeto ya andũ elĩ ma opposition. Nĩsĩ moderator, nĩ mũvea, it's my first time kũkomana na Engineer Francis Maliti. Namwonaa TV-nĩ e deputy governor. Nakwa nendee na ũthyũkanga ũu ũu. Ngai nake nũtithyaa va ĩmwe. Ndakwasya, Erastus, wenda twambĩĩe kwĩkũlya ĩkũlyo. Na nenda ũkanenganga ĩvinda yingange, nũndũ ana andũ elĩ against one. Ngenda ũkĩla nganena nesa. Tũmĩa ĩvinda, mheshimiwa. Ndakwasya, ĩyo neso. Kwanza mũthenya ũla kwaĩ na mathiko ma mheshimiwa wa Emurua Dikirr, nĩw'o opposition yambĩĩe siasa syoo Meru County na Friday, wa katano. Mount Kenya East. Na Erastus, serikali ĩnamalikĩla, no andũ manamaleaa. Actually, especially yo, nonie clips, Gachagua akyasya ende asiende akiwa two term. Na ĩsu nĩyo reality ĩla ĩvo katika Mount Kenya East. Ndikwenda ũnena ya Mount Kenya West, lakini Mount Kenya East. Yu andũ ma opposition methi kũya matena na agenda. Na nĩ kwasya Kaongo aende asiende, Kasongo aende asiende. One term, Kasongo must go. Na yu, Erastus, ũkĩthĩa the more wendea na kala wĩsyokela kĩndũ, Andũ nĩmokaa mevika andũ makyambĩĩa ũboeka nĩkyo. Ũkĩtha kĩla matavisye ĩso nokyo matavya suo, nokyo kamatavya ũnĩ. Ve mwana ũmwe isye wathi ũmwe nũtũasya ngita, nũtũasya ngita kĩtuo. Ĩthĩa matukũ asu monthe kuma Friday, serikali ĩnamalikĩla. Nĩkĩ makũkũlikĩlwa ũmũnthĩ? Kya kelĩ, Erastus. Yeah, no, of course. Nũtwaĩle kũkũlya kũlyo. Kya kelĩ, Erastus, nĩ lasima ũkĩthi kanisanĩ ũka announce kana nũendete? Kamu Maanzo asya, Senator Maanzo asya, mũnini wa mũsumbĩ ndesĩkĩe kana nũkũthi. Ndaĩ mũthũku. Kĩndũ kya mbee, ũla waĩle kwĩthĩa ai complain vaa nĩ mwene kyathĩ, ũla e hostĩte atongoi na during elevation yake. Ti andũ ma siasa. Kĩĩ kĩ kyathĩ kya siasa, kĩ kyathĩ kya kanisa. Na yu ũketha mwene nĩwe ũkilile aka address media akasya, "Lĩ, nyie ta mũndũ nĩnakũnĩka mũno nĩ kwona mũeni wakwa wĩtawa Gachagua akyema kũlika." Ũsu nĩwaĩle kwĩthĩa complain. Lakini thana na siasa mo complain. Mendete kwa siasa kanisanĩ. Ũmũnthĩ Erastus. Vai mũndũ namasia Erastus. These people. Nĩtwonie nesa polisi. Nenda kwasya lĩ, nenda kwasya lĩ. Yes. Kĩla mekwenda, ona mo mai athokye. Kĩla mekwenda, menda ĩla ĩtwa. Na ĩla mena that card invitation. Maanzo, na mĩtembo vaa ona. Measya me athokye. Nenda kũkwĩa lĩ, ũsu nĩ kwasya na kanyw'a. Lakini twambe kwona ĩ, nakwe ũla ũkĩle complain nĩ host wa kyathĩ. Wa ĩ kanisa. Wa kanisa. Kanisa, no ĩla kwĩthĩa complain. Ti andũ ma siasa. Ĩvikie andũ ma siasa maka complain ya, yu twendwe na nengo mwana tũnene. Ũmũnthĩ nathaithĩa kanisanĩ ya kwa Mũlungu, na twĩ na DCC ya kwa Mũlungu, makanisa nĩ thanthatũ. Nĩwavu nathi DCC ya Kĩthumula. Twathaitha, na tũkũna siasa, nenda kwasya atĩ, andũ ma siasa ala mekwenda ivĩla na ala me ivĩlanĩ, tweka kũtũnga siasa kanisanĩ. Ano nĩ mathabaũ, for heaven's sake. Okay. Ũla waĩle kwĩthĩa akĩne ai complain nĩ mwene wa kyathĩ. As long as ndana complain, anasiasa, kũla maendie nĩmathaithie, na nasa Ngai nĩwamaathima. Kũkũlya, yes, silikalĩ yĩna via nĩ kũkĩa kĩla atongoi aa meũneena, nũndũ nĩtwonete syathĩ mbingĩ sya atongoi aa ma opposition syĩlikĩlwa makanisanĩ. Na sya silikalĩ tũyasona tũkew'a DP Kindiki e vandũ, ũmbano ũsu kana kanisa ũsu no nĩvavalanw'a, tũkew'a president kana ona atongoi angĩ ma broad based. Tũyesa ĩw'a mailikĩlwa. Nĩ via silikalĩ kũkĩa atongoi aa kana nĩ kyaũ? Nĩkĩ malikĩlĩlwa? Nenda kwasya Erastus, serikali ĩkethĩa ĩna wia na atongoi ano, mainengwe mwanya wa kũhold these political rallies ma kũhold. Nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩ kenda wĩthĩe na ũmbano wa siasa, nwaĩle kwamba ũ notify security. Kana twĩthĩa na meeting vandũ vana saa siana ũna. Nĩ kenda security agencies ma provide security katika ũmbano ũsu. Security provide ya kwa mũndũ ũla ũngĩ ũkĩte. Nũndũ during these public meetings, nĩw'o andũ angĩ matekea advantage makambĩa looting. Na serikali no ĩkĩra ĩkwendaa makyũka, maĩthĩa manaũngama. Kwa ũkuvĩ, nĩ looting isu methĩle maikũna, ĩthĩa syũmbũkw'a na tear gas. Na ikĩtumi kyaũ? Ĩthĩa inaendeea. Nũndũ ũkũlya ĩ, nĩkĩ masya mavatwa kanisanĩ, na kanisanĩ nĩvo vena andũ anini, na ũmbano ũla wĩna andũ maingĩ mena vato? We wĩona nĩkĩ? No, the question is, nakwĩa lĩ, ĩno nĩ ila syĩtwa kũmantha sympathy. Kũu nĩmo mavangaa attacks isu. Definitely, yes. Isu twĩtwonaa. Na yu manzo ĩla after 2027, ĩla makethĩa manavalũkile. Yu aka confess va. No, isu nĩ syĩndũ mavangaa. Na ona mavangaa, ũno no kũthi kũ counter, ũno no kũthi kwĩka. Na nĩ siasa sikũna ũno twĩsĩ syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. But kĩla kya maana, yes, Erastus, yes, nakwasya lĩ. Kĩla kĩendee na opposition nĩ incitement. Na nenda ũkwĩokethĩa no ũndũ katiba kokie wethĩa nĩkanengane mĩao ĩngĩ mbingĩ, ũkĩthĩa andũ ĩmana a lot of freedom. Ũkĩthĩa no ume mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũndũ ũkwenda. Na ũkĩthĩa wendee na walk free. It has never happened before. Ĩkũlyo ya mũthya nũndũ wambĩte ngũnenge mwanya, yes, nĩnaũnenga ya mũthya. Kũu atongoi ma silikalĩ nĩ etĩkĩlye kũtwaĩsya siasa kanisanĩ. Ĩndĩ ama opposition ti etĩkĩlye kũtwaĩsya siasa kanisanĩ. Vai mũndũ ũnengetwe ĩvuso, na nenda kwasya lĩ, nyie ta Mũklĩsto wa mũĩkĩĩo wa Kĩkatoleki, ithyĩ twĩkũnaa siasa kanisanĩ. Ona nyie nĩ mũsakũe ta MCA wa kwa Mũtonga Kĩthumula, ĩla nathi kanisanĩ ndiendaa kũna siasa. Actually, makaatĩĩa ila syĩthĩaa kwa kwitũ katika Catholic, Ona ti lazima nganengwe mwanya nũngame nĩkethany'e. Nũndũ twasumĩa ala monthe mokĩte vu nĩ Aklĩsto na nĩmeanene. Yu ĩtha nĩngwenda ũneena siasa, no nĩneene na andũ outside the church. Kĩla no ũkũlya atongoi ma siasa, ona ma serikali, tumie siasa kanisanĩ. Tũneene na athaithi, nũndũ athaithi no makũnaa kura. Tũneene namo twĩ nza wa kanisa, nĩ kenda ũkĩthĩa saa imwe twinie kwĩthĩa, ona nasya makotwe kabisa, mekaneenae nũndũ ĩ, methi makyumangana mongamĩte mathabaũnĩ. Ĩsu yĩthĩa twendee na water the faith. Na ũkĩthĩa ona ala angĩ mokĩte, mbwe kĩndũ kya mbee, Erastus, ti kĩla mũndũ onthe ĩthĩawa ũkĩte kanisanĩ kwĩthukĩĩsya siasa. Ve mũndũ ũkĩte vu ũtũlĩkĩte ngoo, ũkwenda kũnengwa wĩkwatyo katika maishanĩ make. Nĩ ndeto ya Ngai ĩla ĩkũtavany'a vu. Nake mũndũ ũngĩ ũkwambĩĩa kũnengana incitement. Mũndũ ũsu ndũnamũtethya. Asante. Thank you. Enda tũmine ngalĩkonĩ ĩsu, unless Senator nĩona ũineena neena mbele mheshimiwa kũneena. Ndĩsĩ wĩasya ata kwa ndatĩka ĩmwe. Nenda kwasya ũmũnthĩ Kindiki nĩwe waneena siasa kanisanĩ, na asikalĩ ma GSU masungaa mũsumbĩ kana mũnini wa mũsumbĩ, na vai mũndũ ũngĩ umya command meke ũndũ eka mũndũ wĩ ĩũlũ ngalĩko ĩsu. Na nangĩ nĩtwĩthĩĩtwe tũyona ũndũ mũsumbĩ na mũnini wake mena wia mũno ĩũlũ wa ũvinzani, na mena kĩnyongo kingĩ. Kwoou nũkethĩa nũkwona keka nĩvatonyeka andũ onthe makĩta ũlasimĩthya makethwa me ma kyama kĩmwe. Nasye vile vile kana mũndũ w'onthe ndaĩlĩte ũneena siasa kanisanĩ. Lakini ndeto ila ineenawa kanisanĩ mũno mũno mathabaũnĩ, ona kĩla nona Rigathi aneena, Kalonzo aneena, nĩ ndeto syĩkwĩtya mũuo, syĩkwĩtya ndaĩa kanisanĩ. Biblia nĩyaĩtye tambũa mũndũ na wĩa ũla Ngai ũmũnengete mũno mũno atongoi. Na kwondũ wa ũu, kĩu nokyo atongoi me kanisa mekaa makatambũa. Ethĩwa ve mũndũ mũthũkũmi, ve mũthũkũmi wa andũ vau, lakini nĩngwenda kwĩtĩkĩla ĩmwe, kũyaĩlĩte ũneenwa siasa, na kelĩ, kũyaĩlĩte endwa kĩvũthya mathabaũnĩ. Kĩeleelo kĩnene nũndũ nĩ vandũ vathesye kya kũthi vu nĩ kũthi kũthaitha na kũneena ndeto ila sya kwaka, ti ndeto sya kũsũngĩa andũ kana kwenda kũmekĩa lasima, kana kwenda kũmalasimĩthya. Na mwisho, isasi na tear gas syĩkalaa na silikalĩ. Na vati ũndũ mwene nthĩ wa kawaida, kama mekwasya nithyĩ twĩvangĩa, mwene nthĩ wa kawaida ũkesa kwĩw'ĩka wĩna vuti yĩtawa AK-47, wĩsĩawa mĩtũkĩ mũno. Mwene nthĩ wa kawaida vakesa ũmanyĩkana kana ena tear gas vandũ, ona kĩndũ kĩ vinya mũno. Kwoou isasi, mavuti, asikalĩ nĩ ma mũsumbĩ na mũnini wake, na nĩ ma andũ ala me silikalĩ. Thank you. Malĩti, ve kĩndũ wongeleela? Nĩenda kwongeleela ĩũlũ wa siasa isu sya kanisanĩ. Yes. Nĩngũ agree na andũ ala mekwasya kana siasa iyaĩle ũkũnwa kanisanĩ. Na, for example, embwa wĩ mũsumbĩ na wooka kanisanĩ, na wooka ta mũthaithi. Wooka ta mũthaithi. Kĩndũ kĩla yu twaĩle ũmanya no kana mũsumbĩ wa Kenya nĩwooka kanisanĩ fulani, na nĩwathaitha na andũ fulani. Lakini yu woona wooka kanisanĩ na wambĩĩa ũtũtavya ũndũ ũĩka development Kenya, ũyambĩĩa kwasya ngalĩko ĩno nũndũ me katika serikali. Ũkaika serikalĩnĩ kenda tĩmwĩke na tũimwĩka. Already nĩwalika kyaũnĩ? Siasanĩ. Siasanĩ. Already walika siasanĩ. Kwoou endiw'a, ngalĩko ya ũlei ndyaĩle ũkũna siasa katika kanisa. Onayo ngalĩko ya serikali ndyaĩle ũkũna siasa katika kanisa. Kanisa. Na nzĩa ĩngĩ ya ũkũna siasa katika kanisa, yes, nĩ kũi ũmakuĩe mĩio. Mĩio ĩ mbesa yu. Ĩ mbesa. Na ũithi ũimea kana kanisa ũũ wenyu nĩwĩthĩĩtwe wĩ na development projects mbingĩ. Na yu, kwanza itangazo ovu, nĩngũmũnenga milioni 20 nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩmwamina project ĩsu yenyu. Kembĩw'a nũkwasya isu ti siasa. Waĩle, yani, isu nĩ interpret isu ta siasa. Nĩkĩ na nũtethyo? Nĩkenda ikatw'ĩke siasa, waĩle ũnengane ikilĩtye. Ũkona mapastor kana nzama ya kanisa ya atumĩa, ũkamea, "I understand," kana "Nĩelewa kana mwĩna kyaũ? Mwĩna project. Project ya kwaka kanisa. Yamũnenga milioni 20. Ti kũtangaza. Ti kũtangaza. Nenge yu ĩtangaza. Nenge tũtangaza. Hiyo ni siasa. Na imbesa yĩsaa. Ni siasa hiyo. Asante. Haya, mheshimiwa, nataka muona. Rastas. Ano twĩ namo vaa nĩ anasiasa na mainĩ kwĩtw'ĩkĩthya mapasta. You know, nĩ mwana wa pastor. No, wĩ mwana wa pastor. Ndũkaneenee mapasta. Wĩ mwana wa pastor, ndũtw'ĩka wĩ pastor. Tondũ mwana kwatha nũndũ wĩ senator, syana syaku nĩ senator. Hapana. Nũndũ kwĩa nĩ Rastas. Maliti nĩ mwanasiasa na nĩ deputy governor wa Mutua. Ĩla wathi kanisanĩ kumya mbesa, atũmĩtwe nĩ Mutua kana aitũmĩte deputy governor, nĩsya announceawa. Ndaendaa akilĩtye. Manzo nĩwendaa harambĩnĩ, ndanenganae vakilĩtw'e. Meke kwĩtw'ĩkĩthya. Yu nĩsĩ tu nĩ ũmeka kwonea president. Nĩsĩ, ve mũndũ waisye. Ĩla president nĩ kũkenga kanisa, atanengane mbesa na ile akusupport. Nĩsĩ Manzo tũtawĩthĩaa na patience, na ndethukĩĩsya. Ekanene. No ambie kwĩthukĩĩsya this time round. Erastus, ĩla Manzo wathi kanisanĩ, vandũ vetawa Mbumbuni. Ĩla wathi kanisanĩ Mbumbuni. Kana Kĩsaũ, ti sawa sawa. Manzo endaa ethoketw'e nĩ kanisa moke kwaka nyũmba ya Ngai. Na mbesa syake syĩnenganawe vakilĩtw'e. Mbesa sya mwanasiasa inenganawe sikĩw'ĩka. Ũkw'o nũtavũnjie kĩndũ kĩmwe, ve na contribution ya mwako na nzembo. Nzembo nĩyo ĩnenganawe vakilĩtw'e. Aa no metĩkĩlaa ko meketw'e kĩthĩ nĩ mapastor mbee wa mapastor. Right. Point yavika. Thank you. Na ĩndĩ atongoi, nenda twĩthikĩsye ũneeni vaa wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ananeenaa na isese sya maũvoo sya kũya Meru, kavinda ka ndambũka ĩla yo manatwaĩĩsye ya mĩthenya ĩtatũ ĩvikie mũthya kwĩ ũmũnthĩ ngalĩkonĩ sya kaunti ya Meru. Na Gachagua ve maũndũ ũneenie kauta kũkonya kyama kya ODM, ũnyanya wa ODM na president na ũnyanya wa ODM na United Opposition. Nĩ kana ODM nilĩ, ve ODM Linda Ground na ve Linda Mwananchi. Kwoou nenda twĩthukĩĩsye Gachagua o vanini kwa ndatĩka ĩmwe nĩ kenda twoselele kuma vau. William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana, akagusa mlima, na nilikuwa nimemwambia asiguse mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga, na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema, "Mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga." Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. William Ruto alifikiria ni mtu mjanja sana, akagusa mlima, na nilikuwa nimemwambia asiguse mlima, akitegemea ODM na Raila Odinga, na alikuwa na maringo sana na majivuno. Anasema, "Mimi sihitaji mlima, sina haja na hii mlima, mimi niko na Raila Odinga." Raila alikuwa na 6.9 million, mimi nilikuwa na 7.2. Mungu ni nani? Hapo ndio tuko. Mzee wetu Raila amepumzika. ODM imesambaratika. Wale watu wa Ruto walikuwa wametegemea, hakuna. Hii ODM igawanyika mara tatu, mara nne. Joho amechukua ODM moja iko Mombasa. Oparanya amechukua ODM ingine iko Western. Ruto amebaki na ODM ile badia ya Wanga, Junet na Oburu. ODM ile ya Raila, ile genuine, iko na Babu Owino na Sifuna, na ni watu ya one term. Hawa wanapinga Ruto. Watu wote wa one term, sisi ni watu wamoja. Hawa vijana akina Sifuna, akina Babu, tuko pamoja. Sio lazima ati tushinde tukipiga picha, tukicheka. I believe, I know, somewhere along the way tutaketi pamoja tumalize hii kazi iko mbele yetu, na ni kazi rahisi. Huyu William Ruto, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutamshinda na 70%, na tuko na hakika tutamuondoa na 70%. Aya, ũsu nĩ Rigathi Gachagua, Senator. Rigathi easya mwĩna mũĩkĩĩo mũkasinda President Ruto na kĩlungu kya 70 ĩũlũ ya 100, nĩnĩsĩ nũkwĩtĩkĩla nake. Ĩkũlyo ĩsu mũno nĩ ya Mheshimiwa Kĩvuti vaya. Ĩndĩ Gachagua ve maũndũ ũkũneena va ĩũlũ wa mwalĩ wa one term. Sifuna na kĩkundi kĩĩ kyake, ũmũnthĩ mwatinda ĩmwe. Nĩnakwona kw'o, na atongoi ala angĩ measya one term. Easya nũndũ aa meneena ũneeni ũvwaa witũ, tũendee tũkakwatĩanĩa ũvu mbee, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaneena na wasya ũmwe. Ngwatanĩo yenyu na Linda Mwananchi nĩyo ĩkwĩsa kwovosya nthĩ ya Kenya? Eka nasye kana yu nĩ nthĩ ya Kenya, Akenya onthe maisindana na Ruto. Na nũndũ Ruto aandĩkĩtwe nĩ ene nthĩ, waandĩka mũndũ akũĩthĩsye malondu kana ũsũvĩe malĩ yaku mũsyĩ kwaku, no mpaka akew'a mĩao yaku, na no mpaka akeka kĩla kyaĩle. Lakini yu Ruto nĩwoolilwe kana aandĩkĩtwe nĩ ene nthĩ. Vanga nĩwe mbosi woo, nao mwene nthĩ nĩwe mbosi. Nakyo kwĩw'a Rigathi ayasya ena mĩtũlyo, mĩyono, na mĩkathĩlĩĩlyo. Na yu Ngai nũthũĩwe nĩ kĩndũ kyu mũno. Ngai endaa atongoi methwe menyivĩtye, me ewi, na mainenga mwene nthĩ ndaĩa. Yu ve maũndũ mana maneekĩkie vaa Kenya. Na nĩmo meũtuma Sifuna na ĩkundi yoo matetĩkĩlana. Nĩwĩsĩ syĩndũ syonthe ila Raila wendaa syĩkwe, na inathelile yoo. Ia inaaĩkĩka. Ila Raila wendaa wĩthĩe katika broad based nĩmeeka. Kĩmwe, silikalĩ nĩyooyie syana syene. Nĩngwendaa tũke vau nũndũ president asya syĩndũ isu nĩsyĩkĩtwe. Nĩngwendaa kũthaũkĩa ũneeni wa president ũmwĩw'e. Ĩndĩ tũtana, isu nongelesya twavika vo. Yu vaa kwa ngwatanĩo yenyu na Linda Mwananchi. Kwoou nasya kana ithyĩ kĩeleelo kitũ, yu Sifuna e vala ve ene nthĩ. Kalonzo e vala ve ene nthĩ. Gachagua e vala ve ene nthĩ. Wamalwa e vala ve ene nthĩ. Natembeya e vala ve ene nthĩ. Ruto nĩwe wĩ na ũsumbĩ. Na nĩwew'a ODM nĩyaanĩkanĩte kũndũ kũna. Ve ĩla yĩ Mombasa, ve ĩla yĩ na Wanga na Oburu. Nake Sifuna e na Winnie, e na Orengo, e na Anyang'i Nyong'o, na e na mũika. Mũika wa Gen Z yu nĩwamũkie nũndũ nĩwoonie vandũ vena wĩkwatyo. Na we e na Babu Owino na andũ ma Ilovi. Na Ilovi mbene yĩ kula mbingĩ mũno. Iinyiva ila sya andũ ala tũũthũkũma namo. Nĩ mbee wa kula milioni 2 Ilovi ĩ yoka. Kwoou andũ asu nĩmesĩ nũndũ nĩ atongoi ma Ilovi maĩlĩte ĩntha me vala ve mwene nthĩ. Nũndũ Ilovi nĩ ya mbaĩ syonthe. Na vai andũ malikya ũkabila. Yu kwondũ vau, ona Ruto alea, we no ũkwĩnũka, ũu Gachagua nũweta. Nũndũ masavu meva. Na nĩkyo wew'a twakũlya andũ ma mũika ũmũnthĩ ĩla twĩ kũya Kaiti na kyathĩ kĩ kĩnene mũno. Na Sifuna ũkĩte na ayũmbe mbee wa 10 ma ODM, ala makĩlĩte nake. Na vaaya kotinĩ nĩwe ũnasindie. Ũndũ tũwoosa nĩtaendie kotinĩ, natwĩka ninyie mwene sungwa. Nũndũ vaa vanaendie. Yu mwene ODM kĩ koti kũvikĩa ũmũnthĩ, no Sifuna. Na nũndũ Sifuna endie ũtũmĩka naĩ, ndikwona koti. Nũndũ ndaanengwa mwanya wa kwĩtetea. Ndikwona koti yĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kĩneekĩkie kwa Sifuna. Kwoou twĩsila mũno nginya Supreme Court. Twĩsila nginya 2027 kula ikũmi. Kũu nũkwĩtĩkĩlana na Gachagua kĩla waneena kyonthe? Nĩngwenda kwĩtĩkĩlana na Gachagua ĩana kwa ĩana. Syana syeene ila Ruto nooaie. Na ambĩĩa kwasya, tũkooaa na tũtĩĩva. Athakũũ. Rex Masai aathiwe kũũ na akw'a. Na mũsikalĩ ũla wamwathie aũngama vu, weethĩa ndavikĩwa nĩ matakĩtalĩ, ndekĩwa ambulensinĩ, eteela kũũ kwaua nginya akw'a, na video syĩvo. Na kĩndũ kyu kĩendee kotinĩ, kwoou ndikĩneenea mbee wa vau. Okay. Kwondũ ũu Ruto nũnooaie syana syeene. Na mũndũ ũla ũngĩ weekie kyu no Saulo. Saulo ooaie syana sya makuhani. Syana ila inaathĩwe parliament kamwe kaĩ ka pastor. Na nĩ syana nini, nĩ syana sya sukulu. Ũndũ no maasya tũkooaa na tũisyoka tũtĩĩva. Isu no mbesa sya Kenya ikwenda ũtũmĩka naĩ. Alright. Maisha ma mũndũ masũvĩwa. Na enda ndũsũvĩa maisha ma mũndũ, ndwĩ na viasala ũngĩ ta mũtongoi wa nthĩ. Ĩĩ, thank you. Mheshimiwa Maleti, nĩweethukĩĩsya Gachagua, kwĩtĩkĩlana nake maũndũ ala waneenaa, na ĩkũlyo yĩngĩ nĩ, kwa woni waku wĩona mwaanĩko ũũ wĩ ODM, nũndũ kwĩanana na Gachagua nĩ mĩaanĩko nĩ ĩna. Vena ya Linda Mwananchi, Linda Ground, vena ngalĩko ya Joho Mombasa, ya Siu, vena ya Oparanya ngalĩko sya Western. Wĩona ũũ mwaanĩko nĩ ũtethyo kwaũ? Kĩndũ kya mbee, eka Erastus nasye kana siasa sya Kenya, nambĩĩie ũ become active mwaka wa 1992. Na kwambĩĩa ũsisya i trends ũndũ andũ makũnaa kura. Na kũka ũvika ũmũnthĩ ũũ nĩ convinced kabisa kana kula sya Kenya ikũnawa kĩ blocks. Na yu nyie nĩngwĩtĩkĩlana na Gachagua 100%. In fact, ona 70% ĩsu waweta nĩ conservative. Andũ ma Kenya makokĩla na machungwa ala maĩ namo, ũndũ woonie Gen Z mookĩla maendete parliament. Na nĩasya wĩsĩ woo ũsu ndwaaĩsa ũvow'a, nũndũ nĩenda ũkũkũlya Erastus, woo ũsu wavoiw'a kyaũ? Eka isasi. Woo ũsu waĩ na syana isu ĩ, nĩ kyaũ kĩneekĩkie kyavĩndũa Wesa kwĩthĩa woo ũsu maĩ naw'o. Woo ũsu maĩ naw'o ũkĩtĩte nĩ mwaki ũvw'ĩkĩtwe ĩvula. Ũsu wĩ mwaki ũvw'ĩkĩtwe mũu, mwaki ũsu wĩ ovo. Na ĩvinda ya mwaki ũsu kwakana kĩkũkũna kura, ĩkooneka mwaka wa 2027. Okay. Nĩnoonie 2002. Andũ nĩmeew'aa tĩvinyĩĩwe mũno nĩ serikali wa Moi for a long time. Nũkesa ĩthĩa andũ mayĩũveva nesa, na ĩmeesĩ Moi aĩ very powerful. Nũndũ nĩtwonie ũsakũani wa 1988 wa Mũlolongo ũndũ waendie. Mũndũ ũla Moi wendaa nĩwe walikaa kĩvĩlanĩ. Mũthenya keteme. Twooka ũsakũani wa 1992, avalaany'a opposition. Ĩvindanĩ yu ũguo opposition mamanyie kana nĩ very easy kũvalaanw'a mũyona ta mwĩ aingĩ, mũkaana tũ kula, na mũndũ wĩna kula nini ayĩka ata? Aisinda. Aisinda. 2002 ĩla yavikie, Kibaki nĩweetasya, Raila nĩweetasya, Gilwe weetasya, Kalonzo nĩweetasya, na Chai nĩweetasya. Just scenario o ta ĩla yĩvo yu. Sifuna nookĩla akasya, "Nĩngwenda ũsumbĩ." Gachagua nookĩla akasya, "Nĩngwenda ũsumbĩ." Matiang'i, Kalonzo, onthe, Natembeya, onthe mena right ya kwasya, "Nĩngwenda ũsumbĩ." Lakini ũndũ nĩmaeleetwe, and they have been there, nĩmesĩ nesa ki makalea kũunite, makasunwa ĩ Ruto. Na nũndũ wa kwĩthwa ĩmesĩ, maina space, ona ene nthĩ mayũmanenga space ya ũlea kũunite. Ĩũlũ wa division ĩno ĩ katika ODM. Yes. Ũtanamba kwa division ĩĩ ya ODM, eh? Ĩĩ. Nalilikana kwĩna andũ meũneena, mokũlany'a mũkũlyo katika ĩ unit, nũndũ ve ĩvinda wa kyumwa kĩvĩtu tũnaneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya atongoi aa. Ĩĩ. Yu, kwa ngelekany'o, nĩmaumie rally yĩ Kisii, moka Nakuru, Laikipia, makũna. Nĩ aingĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ vaya Meru, ve na andũ mateoneka vo. Wasisya, Karua ndevo, ĩyo nĩmonie kyathĩnĩ kĩngĩ kĩ Ruiru, nde kũya Meru. Wasisya Matiang'i, timu ya Jubilee, ndĩ Meru. Ngwatanĩo ĩno nĩenda kũsũngĩa mĩtũkĩ. Nũndũ nĩkwĩthĩwa nĩthĩĩtwe siasanĩ. Siasanĩ ĩtwaanaa nzyĩma. Na ti kĩla ĩvinda twavanga nĩ na Maanzo, twĩthi Makueni, kana twĩthi Ilovi, kana twĩthi, ĩnĩsa ũtw'ĩka convenient kwakwa nake tũthi ĩmwe, nĩkwĩthĩwa andũ me maũndũ maingĩ. Kwoou ve occasions wĩthĩaa opposition yathi vandũ, no ilea ona Kalonzo vo. Okay. Ũilea ona Matiang'i. Ya mũthya Ĩsu ndĩũmean Erastus. Vena mwa. Kana already vena mwaanĩko. Nũndũ kwĩthaĩva ve convenience ya kĩla mũthenya. Mũvango ũla mwavanga tĩi Meru, kĩla mũndũ ethwe vo. Nĩsĩ meo maũndũ angĩ. Oh. Ĩĩ. Okay, kya mũthya. Mauma. Ũu yu kĩkataita interpretiwa kana nĩ division. It's not division. Ĩĩ, nũndũ mũsyokaa ĩ, kĩu kyathela ũkasyoka ũkamona boardroom. Ũkona meo ĩmwe. Mũthenya ũngĩ maina ĩmwe, ũkasyoka ũkamona ĩmwe. Nĩkenda ũke kwa ODM. Mauma ngalĩko sya Kisii na vaa Nakuru vau. Atongoi ma Jubilee nĩmanatetie. Evo deputy party leader, Jeremiah Kioni. Na yasya kana nĩmanaĩ sidelined nĩ mũtongoi wa DCP. Atongoi ma DCP nĩmo mananengawa mwanya, ma aspirants, kyaũ kyaũ. Na matĩsya kana nĩmethaa maitwaĩsya rally syoo campaign across the country. Ũsu ndũkwona ta mwanĩko? Ĩsu, ĩno opposition ĩno ĩvwaa o family. Na kĩmũivanga kĩndũ kĩnene kĩaa o tũkusanĩsyo tu twa mũthemba ũsu. Okay. Tũkusanĩsyo tu twa mũthemba ũsu tũyĩsa kwa. Ona ũkalika katika UDA nũnonie maikũlya ĩ, ODM yooka, nũnonie Mũkatana aiweta, aineena president evo. Ayasya mũsumbĩ ĩtũsyaisye toona navasi ĩla wambĩĩie ũnenga ODM. Naitũ tũtwĩe vo. ODM ĩno ĩlika ĩtũsongye. Kwoou katika formations, syĩndũ sya mũthemba ũsu iyaa, lakini iminĩaa division. Kĩla mũndũ emantha o space. Ũsu ti mwanĩko. Ũsu ti mwanĩko, nĩ mũndũ ũnũmantha space within that boat. Ĩ, nekala kĩvĩlanĩ kĩva katika boat ĩtĩ. Thank you. Kwoou ndwaĩle ũminterpret. Na nĩenda ene nthĩ maikatata ũminterpret ta mwanĩko. Nũndũ aũmea mũndũ wĩ Kalonzo, the experience ya Kalonzo Musyoka. Matiang'i, mũndũ wĩtawa Gachagua, mũndũ wĩtawa Natembeya, mũndũ wĩtawa nini Wamalwa. Andũ asu onthe na JB Muturi, they know very well. Ona i statistics, i data me nasyo syonthe. Tukifanya makosa kidogo, tũkasũnwa kwakya. Kwoou they are bound together, nũndũ wa destiny, nũndũ wa vala mendoi. Thank you. Mbinĩe na ODM. Ĩũlũ wa ODM, it is true. ODM nĩ kyama kya baba. ODM was baba, na baba ĩwona e ODM. Na o baba, we nakome nũndũ I supported baba for a very long time. Nambĩie kũi lalĩnĩ sya baba tene. Baba we nathũmũe nesa. Ĩla baba ũnatũtiie, kĩndũ kya mbee nĩwĩsĩ anatũtiie all over. Vaina report. Vaina kĩndũ kya emergency, o pa. Baba nũtiie. Na yu baba nũnakwie atena will. Will ya kwasya atĩ ya siasa yu. Ya siasa, ya siasa. Ya kwasya ĩ, nye nakw'a, kyama kĩĩ kyakwa kyaĩle ũtongoew'a nĩ ngania. Ndaneetie asya nĩ Orengo, kana nĩ Sifuna, kana nĩ Wanga, kana nĩ mwana ũũ nũkwasya enda power, mũkũũe. Ndatia. Na Raila ndikũimagine kana wonaa mũkũũe ta we ũtonya ũtongoesya, ũtonya ũtongoesya ODM. Never. Never. Okay. Na ti kũmũvũthya, nĩweesĩ abilities sya mũkũũe. Kwoou it is a fact kana ODM nĩyaanĩkĩte ilungu isu. Ona nĩtũnaanĩka more nũndũ kĩndũ kĩu disintegrate. Kĩthwaa kĩsĩkĩe kĩ disintegrate mpaka kĩwango kĩana ata. Na nũndũ kĩina mũndũ wa ũkĩkwatĩĩa. Kwoou Ruto we nũkũtĩla kĩmanza kyake, it's obvious. Nũkũtĩla kĩmanza kĩla kyake akue. Na kĩtumi kya Ruto kwenda ũtĩla kĩmanza nĩ kwĩthĩwa embĩw'a nũnalũsĩie mũlĩma. Na vaa mũlĩma vaĩ vaa ve ngũĩ. Mũlĩma, siasa sya mũlĩma, ndwonĩe na andũ asu, yĩ vaa syĩ ngũĩ. Maineenaa kelĩ, weew'a maasya, "Tumetoka, tumetoka." Ona wooka ũmaĩvaasya. Nĩasya ĩvinda ĩmwe manzo nũlilikana Moi watwaie sitima vandũ vetawa Kĩpĩpĩrĩ. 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 Ayenda mũndũ wetawa, ndisĩ nĩ Mwangi Kĩthiomi. Na serikali yaĩyeta mbesa mbingĩ mũno yaete sitima. Lakini ĩla maendie ũkũna kura, ma disappoint Moi in the morning syatalwa. Okay. Na mbesa ila sietetwe vu na development. Syĩndũ sya sitima. Kwoou nĩendaa kwasya, kũaana kwa ODM, kaiminĩle vu. Nĩ very obvious kana nĩ kũaana. Kĩmanza kĩmwe kĩina Ruto. Kĩmanza kĩla kĩngĩ kĩũka vaa kwa United Opposition. Na kĩla kĩnene kĩthi va? Kĩmanza kĩla kĩnene, kĩla powerful, kĩũka United Opposition. Kĩmanza kĩla kĩna andũ, mbĩtĩkĩlye nĩelesye. Andũ aya meĩtwa Wanga na Power. Andũ asu maina ene nthĩ. Andũ asu nĩmo atongoi me presented namo atongoi me kyama. Mo, embwa nũenda ũtala andũ ma ODM ala meũkĩla, nĩmo asu. Tala asu, tamo andũ. Lakini nake Sifuna na nguruvu ĩno yake, mo mena ene nthĩ. Okay. Sio mo mena ene nthĩ. Asante. Kwoou, what does it mean to the opposition? Sifuna akĩla, ooka ngalĩ, eete strength nene mũno. Strength ĩmwe ya Sifuna nĩenda ũmĩsisye ũmĩmanye kana is young, no ĩkayĩ ndĩsĩ no ĩkamanzo. Vibrant, andũ mũndũ e ĩkanĩ yĩu, nĩngũlilikana nĩ ĩkanĩ yĩu, nĩwĩthwaa wĩthukĩĩw'a nĩ ene nthĩ, na ene nthĩ ala aingĩ nĩ ĩka yĩu, angĩ ti o ĩka yĩu. Ĩĩ, nĩwĩthukĩĩaw'a mũno nũndũ wĩwonekaa ũithengeanĩa mo, okay, na ũyĩelewa ĩ mathĩna moo. Ĩĩ, kwoou, asante. Watch the space. Thank you. Ĩĩ. Mheshimiwa Kivuti, yes, twĩ vaa ũneeninĩ wa Gachagua. Gachagua yasya president ekwatĩtye baba. Gachagua yasya maũndũ nĩ ma Ngai. Baba twĩ nake, ODM nĩ ĩsu. Yasya kana ODM ĩla nene, ĩla yĩna ene nthĩ, o tondũ Malĩsi na Manzo measya, yũkĩte kũla maĩ onthe measya one term. Kwoou, makwatana, aichenga 70%. Makasinda na kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kura ila syũkĩte sya ũsumbĩ. Erastus, nenda ũtavya Akamba maitũ matwĩthĩĩsye kana opposition, kĩndũ kya mbee nĩyaisye focus. Nĩyaisye focus. Na twasye ĩ opposition mwene yu, nĩyenendie na Raila. Opposition. Kwĩ opposition Kenya. Na nenda kwamba kũtũnga vano, nĩwe Malĩti, Engineer Malĩti asya, ambĩĩe kwatĩĩa syatha 92. 92, nĩyo nasyawa nakwa. Kwoou, kwoou mbĩthukĩĩsye. Na ndikwasya ndũlanĩe, yu nenda kwasya lĩ. Ĩla tũneenea wingĩ, na Manzo nĩwanena nesa asya, kũya Kaiti meĩ, meĩ na ambunge ta 10 ma ODM. Ĩla kura syakũnwe 2022, in terms of numerical strength ya syama, kyama kĩla kyaĩ na MPs maingĩ Kenya kyaĩ kya UDA, kyaĩ na ambunge 145. Kyama kĩla kyaatĩĩte kyaĩ kya ODM, kyaĩ na ambunge 85. Nake Manthathe meĩ na 10. Kyama kya Wiper na kyama kya Jubilee nĩkyo number 3, kĩ na ambunge 28. Then kya Wiper number 4 kĩ na ambunge 25. Na 6. Out of 26, them machenjie allegiance yoo na support ya serikali. Tau. Tau. Mbunge wa Taveta. Hapana, wa Taveta. Na wa Wundanyi. Oh, Wundanyi. Oh, Taveta. So, of course, na Farah Maalim. Mwetene, hii mama mekala mama expel. Farah Maalim. Expel, makomana me expel, yu nĩ mekomana ĩngĩ me expel. Okay. Ona makomana ĩngĩ me expel. So, ĩla tũkwĩwa strength ĩla yĩna ambunge ala maingĩ mena Sifuna, ĩsu nĩ kũkenga Akamba. Na nyie mwene nenda ũnena, tile kava ũkaũngama kũla kwĩ andũ ala maingĩ nĩ kenda ũtw'ĩke wĩnena ũkweli. Kyama nĩ kyaũ? Ala mena instruments of power nĩ meva? Manzwasi ala mendie kũya, ala asembia na certificates. Nũndũ nĩwe ena certificate la original. Ona mathi maakatĩ atw'ĩkie, ĩĩ kweli nĩwe ena certificate. Na matiĩwa ĩ shell ya kyama kĩu. Na no kĩtumi kĩta groya. Ambunge ma Wiper maumaa 26 to 30 maximum. Okay. Na nenda kweli. Yu ala tũkwasya mena strength. Na ano makwatha tunataka power. Asu makwatha tunataka power. Nĩmo ve party leader. Deputy party leader, sio, deputy party leader ene vau. Chairperson e vau. Acting Secretary General, na kũtw'ĩka mathemanie kotini. Women rep wa Busia. E vau. Nĩmo mena ene nthĩ, nĩmo mena ene nthĩ. No, kuna ndukulali. No, anani, Erastus, kila tuka, ene nthĩ now, ene nthĩ kila makũna kura. Tia kũna kura. Twĩneena in terms of now, yes, kũla ODM ĩna strength. Ĩna strength va Luo Nyanza. Nyanza, yes. Sawa sawa. Ĩna strength va Coast. Ĩna strength va Western. Ĩna strength va Northeastern. Northeastern yendie tene vyũ kũla kwĩ serikali, ona forget about ODM. President William Ruto nde need kũtũmĩa ODM nĩ kenda a reach out kũla kwĩ andũ ma Luo Nyanza. We mwene nũmengeja direct, kana no athi ku direct. Kũu ndekwatĩtye ODM. No, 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 no. President ende na kũrevamp kyama kya UDA, na ndakethĩa aũngamĩte ta coalition, akethĩa ta presidential candidate wa kyama kya UDA, lakini ena support ya ODM. Now, tũke vaa. Ĩla nĩnasomie gazetinĩ, kana nĩmanekie katika mathangũ, kana ODM nĩkwĩka national ĩla ND? NDC, matukũ 27 mwei ũyũ. Na Orengo, na Babu Owino, na Sifuna masya mekathi katika that meeting. Mbona ndo kwĩalĩ? Ĩla ĩthĩe ĩconvenĩte, resolutions sikethĩa vu nĩsyo sikatekewa seriously. Na nĩtatwaĩ vano lastly naisye alĩ. No, listen. No, no, I was listening. No, no, hapana. No, I was listening. Relax. Relax kwanza. Nũmũnenge mwanya, mheshimiwa. Nũmũnenge, eh? Kati mũnenge. Nũmũnenge. Nũsũngĩa. Na ndio mu-interrupt. Nũsĩ. No, I'm saying, no, my lead. Ye ndio ku-interrupt. Ndio, ndithauka class kĩu, ndio ku-interrupt. Nani, mheshimiwa Kivuti, kidogo tu, endelea siata. Nenda ũkita ũmũcorrect atĩ, nĩsĩ asia, kwa mĩtũkĩ, yes. Kwa mĩtũkĩ. Etala mbunge. Easya ODM na UDA, the number of MPs. Ĩsavu yu ĩapply katika politics sya ũyunĩ wa ĩngĩ. Nũndũ nenda ũmũkũlya ĩkũlyo. Elections ila ineekiwe Kitui sya MCAs, ma MCAs meana masyokie? Elections sya 2022. Erastus. Nenda ũmwony'e ũndũ andũ mathamaa ajumbe. Erastus. Okay. Erastus. Mheshimiwa, obeesya vau. Erastus. Kivuti mwana wĩndũkĩte. Erastus. Erastus. Yes, yes, mheshimiwa. Erastus nakwasya. Wewe nĩwĩsĩ kana ũngĩ? Erastus nakwasya. Nyie nĩ wĩanĩ na nguo mũsyĩ. Erastus nakwasya nĩ twĩ mbungeni. Please, nĩ kule protection. Nĩ oyu, ta MCA na ta panelist nũkĩte vano, nĩngwĩsĩ malita, nĩngwĩthukĩĩsya mandũ mpaka mainena. Yu mainena. Nesa kwambĩa ũninda. Mwana nĩ wa. Yes. Nũsũngĩa. No, no, no. Nena kwasya nĩ, how old is peace? Mpaka namina ũnena yu. Nge mwana. Ewa nũnenge. Aya, nine. Ĩsu nĩ ĩndũ wa kũnenga. Aya. Ndayo kĩla maoni, kĩla mũndũ, maoni ma kĩla mũndũ monthe. Vaa twĩsa kwĩthĩa twĩ na similar opinion. Thank you. Nasya lĩ, pano tũneenea, nĩneenea in terms of Oh, yu ĩla mwakomana NDC na mobilization and what have you. Tũneenea ala mevo, tũneenea ala mokĩte. The same way, malĩtie ala deputy governor, o yu e mũsyĩ. Ti sawa sawa? About who will be elected 2027, nĩ Ngai wĩthĩaa esĩ kĩu. Ti ithyĩ twĩ vaa, kĩla me ivĩlanĩ. Ti sawa sawa, na nene nthĩ, nĩmo maka make that decision. So, nasya alĩ, no shĩthĩ ĩno ĩkũtw'ĩka 70%. Yes, 70. That is wishful thinking. Nasya ĩ, president no I engage the people direct without really having kũtũmĩa these parties. Yes. Na vala confusion ĩũlika katika opposition nalĩ, kĩla mũndũ wongama na oneka ta maybe tũkũpo serikali, aine onengwe mwana akĩtw'ĩka nĩ principal wa opposition. Look at it this way. Babu Owino yu ekĩtwe katika matrix nĩ principal. Nĩ wa ODM ĩla waasi. Edwin Sifuna nĩ principal wa ODM, na yu atw'ĩkĩte, nĩwe ane SG wa ODM, na yu nũtw'ĩkĩtwe principal. Nũtw'ĩkĩtwe principal. Thi kwa DAP Kenya, ĩla ĩna mbunge thanthatũ, vena party leader wĩtawa Eugene Wamalwa, nĩ principal. Na Natembeya na nĩ governor, nake no principal. Haya. Uma vu, ũka kwa DP, kyama kya DP. Kĩla kĩtongoetwe nĩ Muturi. Muturi, mũmbunge wake nĩ wa UDA. MCA wake, ũla ũnathokiw'e last week, nĩ wa UDA. Na vu Kanywa Mboro ũnakũnĩa kura, candidate wake anakwete kura 35 wa UDA na 300. Na alafu ũsu nĩ principal. Na yu mainie kwasya one term, twongama twaneena. Erastus, for heaven's sake, nye nĩ accountant professionally. Na ndĩleana na statistics. Statistics nĩzo ngwenda kwĩw'a ĩ, how do we come kuma kwa 70%? 70, yeah. Hizo kura zinatoka wapi? Haya. Where, if annoying, vala vaka kwĩthĩa kĩsungumkuti nĩ paa kwa kwasya yu. Mbaka, I mean, mbĩa syomwe syavangania lĩ. Mbĩa, mbaka nĩndwĩte mũno. Na yu no tũvangie mũvango. Tũkekĩe mbĩa, mbaka ngengele. Nĩ kenda ĩla yũkĩte, ũkĩla ngengele nĩkũkũnaa. Tũkethĩaa twendee, tũkĩmanya tũkĩthi kwĩvitha. Lakini kĩla kĩvo nalĩ, ĩla ũthi kwĩkĩa, ũla ũkũthi, ma, ĩkũlyo ũkie, nũ ũla ũkũthi kwĩkĩa mbaka ĩno ngengele. Nũndũ wathi ũmĩkĩa, wĩmina ũmĩkĩa nĩwalĩka. Okay? Kũu yasya ata? Navo nĩvo vena problem. Ĩla makesa kũdeclare candidate ũnũ, timu ĩngĩ ĩkasya vala kwĩ Ruto. Na, kũu na vai kĩndũ kĩtawa united opposition. Maliĩtie asya sijui andũ makosanaa nini, lakini Matiang'i na ala angĩ, Gachagua ainie kũmabully. Nũndũ manzo taweta. Katika the whole, ĩla syonthe tũnathiũkĩtwe syonthe no namethiũka nũndũ nĩtwatĩaa, twĩsa kũignore data kĩla kĩendeete. Katika Mount Kenya, candidates sya DCP nĩsyo zinembwa, ũkĩla nĩsyo zinengwa mwanya. Na mũno ve madam ũmwe ũnanene kwa Nakuru, asya, aketia MCA na Jubilee nĩsyo mwana avalũkĩte nthĩ. Na nĩ kenda yu, ala ma Jubilee mambĩa kũ raise complaints. Okay. Na from then, Matiang'i is nowhere to be seen. Look at Meru. Meru, PNU ĩla ĩtongozwe nĩ Munya. Ĩĩ katika that matrix. Nũndũ Gachagua endie kũendorse Kiraitu, endie kũendorse Mithika Linturi. Mithika Linturi at the expense ya other principals. Nĩwakwatya? So, kũu wĩasya kwĩ mwanĩko. Ti united, ĩno vĩta divided opposition, not united. Thank you, Mheshimiwa. Manzo, ve ũndũ wendaa nĩ kenda ve kĩndũ ngwenda ũsũngĩa kĩkwasya atĩ andũ ma ODM nũndũ ndindaa namo mbunge. Kwanza ĩkalaa vakuvĩ na youth leader. Ĩĩ, na youth leader ndĩkalaa ĩmwe. Enda power. Na mwatũa ĩmwe ĩsa ũsemba certificate. Power. Nĩendaa kũtavya kana kĩla Ruto wĩkĩte nĩ kwenda kũmina ODM. Nũndũ nũkĩlĩtye twama tũngĩ twingĩ. Na yu kĩla mũndũ wa ODM wĩ Mombasa, ethĩa ve mũndũ ũngĩ ũnũũnengwa mbesa nĩ Ruto, ũngamĩte na kama kangĩ kana independent, avingane no wa ODM. Ũu nĩ wĩa mwiso wa ODM ndĩkenda na ayumbe mbunge. Yu ũkethĩa ndiũmbana ĩngĩ ĩkasya nĩ ODM, na nĩmamanĩte kyu. Nĩsyoke nasye kana mũndũ ũla ũnaĩ na mathĩna nĩ mũndũ wĩtawa Kĩoni. Na ĩla waĩ running mate wa Musalia, kwake Ndarakwa na nĩtĩnesĩle kw'o. Ndaamũkũnĩa. Iwe running mate na kula ndũnakũna kwa candidate waku. Kwoou enda, ũsu nĩwona akũna kelele ayenda ĩkĩvwa. Anengwe mwanya aneene. Nũndũ tũneeka ithyĩ twanenge Matiang'i mwanya. Nũona aneeneaa andũ make. Ma Jubilee. Ma Jubilee. Na ekalangaa akasyoka akalea kũka. Nĩsĩ nĩ mũkondo ndatovoa. Mũikũna rally ina itano akũnaa ilĩ na ĩndĩ ka amba ũsemba atĩthi. Kwondũ ũu, kĩla nĩsĩ, nwĩtĩkĩle kana ũlee. Mbuloko ya Kĩĩmanĩ, mbuloko ya Ũkamba, na wamyongela Matiang'i, na imyongela Sifuna, na Tembea, na Wamalwa. Mbuloko ĩsu ndĩsindĩka. Na vai silikalĩ ĩseũvw'a mbuloko ĩsu ĩteko Kenya. Na yu ikyo kalata ku nũndũ nĩ nthava maikonĩ vala vauawa kalata ku ninyie nĩw'ĩte. Na nĩnĩkesĩ mũno nũũlilikana ĩla Gachagua wake ũlika mathĩna. Nũndũ nĩnĩsĩ kana mũndũ ũla wĩ Faruku Sudi na leader wa majority Ichung'wah nĩmakengete Ruto kana mũndũ ũũ etheleti na manthi ũmwe. Kwoou naitũ twaya mbunge twathi twamũkwatĩĩa. Kũla twamũkwata nũũlilikana ayuma sivitalĩ, nyie naĩ vo. Nyie, Gachagua, mũka, na seneta wa Kiambu, syana syoo. Ithyĩ twaendie kũmumya sivitalĩ. Na twaĩ kotinĩ, na aendeea na kũneneva. Yu nũvikĩte vandũ, ũkethĩa yu nĩwasaanĩsya Ruto. Kwoou ethĩwa ve mũndũ mũvoavoanu nthĩ ĩno, etawa William Samoei Ruto. Avoavoana ta mũndũ nũũthaũkya ia, akwata kĩĩ kĩtĩma, akwata kĩĩ kĩtĩma. Nĩnoonie mũndũ wa power ayasya, "Kĩenda kĩĩ kya namba ilĩ." Wa power. Na nũsyokete akasya, "Kĩenda kya namba ilĩ kĩĩ kya Kindiki, kĩenda kya Wetangula, na kĩenda kya Musalia." Na ODM yasya, "Ĩndĩ mũitũnenga ivĩla isu syĩ itatũ. Ithyĩ tũikwenda." Yu nĩkyo kwona nake yu Kindiki nake ũsyokie avoavoana, asemba, aya kwake Tharaka, na vau kwa Meru. Na ma Meru maĩtye, yaani makasumbĩkĩthya Kalonzo kwakya, mũthenya ũla Kindiki ũkaumw'a. Onthe nginya Kindiki makendwa kambini ya Kalonzo. Ũndũ twovanĩtye Matiang'i, yu ndakĩla. Nũndũ tũnaisye nĩ Ruto versus Kenyans. Na mũndũ ũla wĩ naitũ vaa, ũnũkwĩsa ũkĩla ikũla kwa Ruto, eĩntha ataanĩsya na Kenyans. Kwoou ona Matiang'i akesa ũkĩla, aya Kisii, ya Kisii, athi kwa Ruto e weka. Na nĩwĩsĩ kyu, nĩwĩsĩ kĩu kĩitonya kona kĩsinda kakĩkina. Vai mũndũ yu ũkĩla. Timovanĩtye nesa ũkethĩa atĩ makwatĩĩe vaa ve mwene nthĩ. Wakĩla nue na mwene nthĩ. Yu vai mũndũ ũkĩla. Aya, asante, Senator. Na ĩla Kalonzo nũsa ũtw'ĩka flag bearer, eka kwa nongu vayasya kyama kitũ ĩ nĩ kya andũ meana. Andũ onthe yu makaũngamaa tikiti wa Wiper, nũndũ nĩw'o wĩna mũsumbĩ. Na tĩkenda na mbunge ingĩ mũno vyũ. Na plus coalition yitũ. Wĩthĩwe no Ruto mwene na Kalenjini maisa ĩkala nza ya serikali, Kalonzo amina kwosa kĩvĩla makarũka onthe, Asomali makarũka onthe, ona Asomali maanĩkanie, Asomali ala maũngamĩte na Wiper, mateteleka. Na vai Mũsomali ũkũnĩwa kura Garissa, ala Akamba tĩ 7,000, atena Akamba. Kwoou mũndũ w'onthe eka masavu akasya, eka nĩkale vaa ve Akamba. Asante. Ĩĩ. Kwa Mũkamba nĩ hot cake. Vyũ. Aya. No kĩvuti wĩ kũya, no kĩvuti wĩ kũya, kĩw'ũ nakuĩtwe nũseweta. Nyie nĩ kĩndũ kĩla ngũwetaa nĩ kana neew'a mheshimiwa atalany'a ayũmbe ala ma ODM. Ma ODM na ayũmbe ma UDA currently. Ataala, na wethĩa enda ũmaanisya kana nũndũ ayũmbe asu na ingĩ makombainiwa makaete kula siana ũndũ meana. Nakwa namwĩa atĩĩ, yu ndwĩsa ũtala kula kwĩanana na ayũmbe ala me mbungenĩ ala wĩ namo yu katika kyama kyaku. It is impractical. Nũndũ wa simple reasons. Ayũmbe aingĩ mevo maikoka. Meaning vai andũ makuĩte. Twambĩĩsye na kĩvuti. Ĩĩ, maikoka. Twambĩĩsye. Nĩwonete ala ayũmbe makũnie yes. Mũyũmbe w'onthe wakũnie yes. Finance bill kana? Finance bill. Finance bill. Ũsu w'onthe. Mwĩsĩ mavindĩtye uma yona Kenya. Lakini kĩndũ kĩmwe ngwenda ũcaution atongoi nĩ ũmwe. Tieke kwona Akenya ta atũndũ mũno. Wathi wavũnĩa vandũ. Wathi vandũ, wathi weethĩa nĩwĩkĩte kasilia kaku. Na nũendaa ũkevũĩwa ene nthĩ matene. Ũivũnĩa vu. Kĩvuti. Ũkaombewa ene nthĩ wĩ nũnũ, ũtũimea yu. Kĩvuti ana State House weekend. Tũlũmye serikali. Naku nũnaendie watoma kĩla ũnatonyiwe. Kĩmwe kĩvu. Na kĩla kĩngĩ kĩ mũvuko, na ũendie vaaya Kĩtui, kana wooka vaa Masaku vandũ ve andũ mena thĩna vyũ. Mathĩnie, mai kĩw'ũ, mai sivitalĩ, i ndawa, andũ makengiwe, makengwa. Na ũimea ti serikalini. Nenda ũkũlye, kwĩthwa kwĩ serikalini, what does it mean? Really, what is the meaning ya kwĩthwa ti serikalini? Na Erastus, nĩwĩsa ũvika pandũ twambĩĩe kũeducate Akamba. Twambĩĩe ũmatavya, maikũkengawa mayĩwa ti serikalini. Kwĩthwa mwĩ serikalini, ona manzo ũkaappointiwa ta minister we. Ũmũnthĩ ũ, kana wĩ minister, ũtũtethya ata Akamba? Nũndũ serikalini. Ona ng'ena na serikalini na nesa vakuĩ. Ũtũtethya ata? Ũtũtethya ata? Tĩikengawa ai, ayumbe amwe ma MCA amwe mayũmbana. Tĩendie nĩ kenda wĩthĩe twa support ti serikalini. Kĩao kya NGO. Ona ũmũnthĩ. Ona ũmũnthĩ. Na mwana wĩ serikalini. Nĩasya ti vuti kwaku. Lakini syĩndũ isu imwe. Kwĩana ũndũ na nĩ Manzo nĩ wakili. Kwĩana ũndũ twasaũvisye katiba ka Kenya. Serikali yamina kũnyuvwa. The moment yanyuvwa, regardless ya nĩ kyama kĩva, yaĩle ũserve Kenya yonthe. Equally. Vai yaĩ ti serikalini, mbaĩ na ĩ serikalini, na ĩngĩ ti serikalini. Ti serikalini ata na nĩvasaũvĩtw'e cabinet. Ĩ cabinet kwĩsaũvĩtw'e ya kyaũ? Ĩsaũvĩtw'e ya Kenya. Cabinet yaseũvw'a, ĩseũvĩtw'e ya Kenya. Appointments sya senior positions syonthe mwaappointiwa, PS, directors, nini, syaĩle ũseũvw'a sya Kenya. Okay. Timu ĩsu yĩtawa cabinet, yaĩle ĩthĩwa ĩserve Kenya. Timu ĩsu yĩtawa parliament. Ĩla ĩnĩ constitute, ĩla yĩ the National Assembly na Senate, Senate. Yaĩle ĩthĩwa ĩseũvya. Okay, kĩndũ kĩĩ kĩumisiũsiwa, Bwana Manzo, kĩitwa we are in broad based, twĩ silikalini, that's rubbish. The broad based. Na kwĩka, nũsĩ na yu, no nũtũkwendũkĩtie ene nthĩ, na no oĩ, ene nthĩ nĩ mũno. Ti atũndũ kĩwango kĩu. Ai yu, mũkaendaa mwavũna mũyũkaa kũũ mumĩtye ngeti. Mwĩmea yu, tĩlũma vaa serikalini nĩ kenda serikali ĩtũnenge maendeeo. Nĩenda bwana MCA a demonstrate. Yo, nĩmũnengete mwanya yu. Ĩĩ, nĩenda a demonstrate nĩ maendeeo meva, a demonstrate asu matoka. Nĩenda a demonstrate nĩ meva asu twamina election matoka. Atũtavye ng'endo na silikalini na kũi lelũ. Mheshimiwa, ngewa ya maendeeo. Yũtwĩka ona mwathi State House, kwanza mũnene State House, so yĩthĩ ma MCA around. Mũna 40, eh? Kuma kaunti-inĩ ya Kitui. Atongoi aa measya, vuno mwathi kuno no kũvũna. Maina lilikana kĩao kya NGO. Kĩndũ kya mbee, kĩndũ kya mbee, Yes, mheshimiwa. Erastus, ũvoo wa mavu, kĩla mũndũ ethĩaa na ĩvu, including Maleti. Na Maleti ĩvu yake alile kũvũna nũndũ ndaesa ũnengwa wĩa nĩ serikali, na eĩsĩ no anengwe. Nĩwe kĩtumi ũkwona yu. Ũkekĩa serikali mbano. Yu ũkethĩa nĩwe, na ĩvu. Ethĩa nĩ na different language. Kũu story isu ya mavu yu, ona Manzo. Amonthe, ndugu, amonthe. Ĩĩ, mavu, ĩĩ, wapi? Tũsyoke vai. Manzo nĩ mũrosi wa mbaĩ. Aya, sawa. Endelea. Ĩ Manzo, ejali. Ona kwema kungurwa kwa mũnene wa mbaĩ. Nĩ Manzo. Kwa Manzo nĩ mũkenga ũ. Aweze kuna deals na ngili, eni na siani. Oye no ũkie na Gachagua. Ndio no ũkie na Gachagua. Mheshimiwa Makolo na ndio na Kamba. Iwa kĩao kya NGO. Nene kwa siani. Wathi wa kuna, kuna. Wanenganie ende kuti. Erastus. Erastus. Erastus na siani. Yes. Na siani. Kĩao kya NGO. In the near future. Ita moderator, ala wethĩa na list. Ti anasiasa elĩ against one. Ita itwikie na kona zibana. Hata is very confused. Songea. Nũndũ yu twithiũkana, twithiũkana va. Nenda kwasya nĩ Erastus. Anda, kana chao cha NGO, na mbozo ka va mone. Ndio na mũsumbĩ. Na mbozo ka va mone ni andũ masyo kala iki nendo kwa li. Nĩ illusion ĩla ũkwĩw'a ĩ. Ĩla ũkwĩw'a, na Manzo nĩwĩw'a admit na kanyw'a wake asya lĩ, Matiang'i ndakũna meeting itatũ, akũna itatũ nĩwanoa. Yu ekĩtaa ũmaanisya kana ĩla division ĩvethĩa opposition yĩ vau. Na bado attack Jeremiah Kioni asya ndatetheesye mũndũ ona ũmwe. No amana kĩla tũneenea. Na idea ĩsu, Erastus, na suo ũmwe ngemba vindicated. Nũndũ waĩ. Ĩthĩa andũ ala me united maĩle kũdua with these so many outfits, na maisovya one outfit ĩface the government. Vethĩaa na a lot of confusion, mwathi vandũ ta Embakasi South kwa ngelekany'o. Vena candidate wĩkĩte uniform ya green ya Gachagua. Na vena candidate wĩkĩte uniform ya blue ya Wiper. Na ve na candidate wĩkĩte uniform ya red ya Jubilee. Na ila ingĩ. Na andũ asu ma compete same position. Ĩla ũkwona yu nĩkwĩtha na sibling rivalry, nĩ syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Okay. Na andũ angĩ makĩmbwa ta me isolated in the whole thing. Ĩla tũkwĩwa, Mount Kenya nĩ endie Erastus, na kuma twakũnĩla by-election, DCP ĩnasinda kĩvĩla ona kĩmwe Mount Kenya East. Ĩnasinda ona kĩmwe. Tũnakũnie by-election Western. UDA yasinda. Twakũna by-election Mbeere North na MCAs ila syavu, UDA yasinda. Twakũna by-election Isiolo, UDA yasinda. Opposition ĩkũsinda. Kwani ĩla twasyaa nĩtũkũsinda ĩ? Twasyaa tũkasinda general election ĩ, na ĩno ĩngĩ tũkyeka nasyo. Naweza mena distraction. Imo focus yoo nĩ kula, kũthesya na president. Kula inatalawa mbingĩ kwĩ ila andũ maandĩkĩthĩtw'e. Okay, fine. Nasyo. No ngwasya ĩ. Ona eko, ovanini, na ti kũ interject, ovanini. Ona eko, ve kĩndũ kĩmwe mũtesĩ kya ene nthĩ. Ene nthĩ me belief ya kana aĩ neew'ie kĩndũ kyu kĩiwetwa Kĩkũyũ. Nzou ndĩthĩkawa mayo mayo, nũndũ mayo mayo nĩ valuable. Yu ve na ka tendency ka nũndũ UDA nĩyo yĩ kyaũnĩ, yĩ serikalĩnĩ. For this time, na nũndũ wa practice ĩla menayo ya udish resources. Kũu nĩkyo kĩtumi wasinda by-election. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumi, na andũ maĩtye, ti manengo. Ĩĩ. Na 2027 nĩkyo kĩkasiĩa kĩu, nĩkenda tũnenge mheshimiwa mwana. Nĩndakwasya. Nenda mambo ũsũngĩa 2027 nĩkyo kĩkasiĩa kĩu. Nzou ĩkethwa yĩ ngw'ũ. Kũu wĩ na mao motiwe. Asante. Nĩũkũlya. Aya, good. Erastus na mwĩno mekumĩsya mbuta maimĩsĩ nĩ ĩva. Na nendo kwĩalĩ. Nĩũkatwĩta. Nĩũkatwĩta. Nĩũkatwĩta 2027. Wetha ngetha nĩ MCA nũndũ manthĩ nĩ kwatha nĩngwĩnũka. Kana ndiketha nĩ MCA nĩũkatwĩta twĩ vaa. Nĩkenda ũkĩw'a akyasya ĩ, nĩmanatũĩe. Asante. Nende atongoi, nenda twĩthukĩĩsye ũneeni wa mũthya, nĩ kenda twĩtwose simũ na twĩsoma maũtũmani, nũndũ nĩona nĩ maingĩ mũno, nĩ saa 5, masaa nĩ masemba mũno. Director Kelvin, nengelelye ũneeni wa President William Ruto, aineena ũmũnthĩ, ekwĩa ngalĩko sya Siaya Bondo, kanisanĩ ngalĩkonĩ isu, nĩ kenda tũsonge na mbee. The party of ODM under the party leader and the leadership of ODM, I did commit that we are going to be faithful to our relationship. It is going to be a relationship of equals. It is going to be a relationship with a win-win outcome. We are going to tell the citizens of our nation what we have achieved as broad-based on Tuesday. We welcome them, the naysayers and the noisemakers and those in between, to come and listen to us. We know where we want to take this country. We have executed the 10-point agenda, and we have a report to the members of our political parties and to the people of Kenya of what has been done, what has been achieved in devolution, what has been achieved in inclusion, what has been achieved in the fight against corruption, what has been achieved in making government effective, what have been achieved in making sure that we deal with the challenges that came with demonstrations and all the other issues. Kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na nimemwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana, wachana naye. Si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Aya, ũsu nĩ ũneeni wa atongoi elĩ. Wa mbee, Senator nĩ President William Ruto, easya kana ndũũ yake ya ODM na UDA nĩ ũnyanya kwĩna ũwe, yani faithful, yani ũtena ũseleke. Nĩ kwati ĩsu nĩyo the correct word. Nĩ ũnyanya mũseo mũno, na nĩ ũnyanya wĩna wĩananu, equals. Ũsaĩthĩa vai ũmwe mũnene na ũngĩ mũnini kũu, nĩkwatĩa nĩtũkwenda kwasya kana mo nĩmeanene UDA na ODM. Na ĩndĩ nũkwasya kana wa kelĩ, inyw'ĩ naysayers, inyw'ĩ mũleana na broad based, inyw'ĩ mwĩthukĩĩsye maketha mainengane report ya maũndũ ala mekĩte ta broad based, na point 10 ila ũneenea ngwĩte tũka kũineenea. President asya nĩ mbeanĩsye syonthe, ai kĩndũ kĩtekĩanĩsye. Na ĩndĩ Kalonzo, your party leader, yasya Kenya onthe manotwe nĩ President Ruto. Eka nambe kwasya, vai ripoti me nayo. Na andũ ma ODM manendaa shares 50-50. Na masya nĩvo manaisye meenda kĩvĩla kya Kindiki. Endwa agenda nĩ mbĩanĩu. Kĩndũ kĩ laisi kyakwatisye ngavana nĩ ivaya Ilovi. Akamba nĩmakw'ĩĩie ku andũ 23 makw'a nũndũ mekananĩa mũndũ ũla ũkumya kũla kĩw'ũ kĩsĩlaa nũũ. Nĩ Sakaja, kana nĩ KeRRA, kana nĩ kura ila sya serikali nene, na andũ mesa kũkw'a. Kwanza mũtumĩa ũmwe anaisye anekalile ngalĩnĩ kuma saa 1 nginya saa 7 sya ũtukũ. Na yu mũndũ mũka ũmwe asya, na yu aa no vakuvĩ, ndweka nĩthi na maaũ, nakw'o nĩ lelũ, o vaa nesĩla, kaĩ lelũ nũtw'ĩkie ũsĩ. Ndũkaya andũ nĩwonie ũndũ ĩkuũ. Ngalĩ ya mũndũ yamina ũlika kĩw'ũ, injini wakunda kĩw'ũ na waya syavya, ũtũngĩa ngalĩ ĩsu yaĩlĩte kũnenga ngalama nene mũno. Okay. Na insurance ndĩtonya ũya. Yu kwoou, endwa agenda nĩ ĩsu twonie ya andũ kũkw'a Ilovi. Aya, syana nĩsyowaiwe. Aĩlĩte syana. Atingwa. Yu yaĩ kĩtuma. Easya akanengane ripoti ya corruption. Nao mawaziri make amwe, Oparanya, maĩlĩte methwa me andũ matwaiwe kotini. Nũndũ wa ĩla maĩ mangavana kĩla kyaaie. Kwoou nĩ makoani meva, na avutĩte o mũndũ ũyĩte syĩndũ sya nthĩ ĩno. Ruto mwene nĩwe wavanie kĩao kya NGO, neewie andũ maiteteswa kana kĩao kĩtĩko, o na kuma atw'ĩka mũsumbĩ ĩtina ya myaka 3, kĩao kya NGO kĩtaaĩsa kwĩkĩwa nginya ũmũnthĩ. Ũsu nĩ ũvũngũ wĩanene ata umĩte kwa andũ maku? Kwoou livoti ĩsu ũkaete, nũndũ ũũ no ũvũngũ nũũwetaa vaya, kana kwĩna ũĩkĩĩku katika ngwatanĩo ĩno ya blood based kana bread based. Kwĩna vaingwa, nũkola mũthei, andũ nĩmamanyie Ruto nĩ mũkengani, na ndaneenaa ũw'o, na vati kĩndũ o na kĩmwe waaneena ũkĩanĩsya, na kĩla ũkwenda, enda ũtũngĩĩwa tu. Na natee kambuni ya KBC, manatee asara. Kambuni ĩnatewe asara pyũ, ĩna Kenya yakĩte kwasya mbesa syonthe ila sinaĩ syao. Yu nĩnĩsyokĩte ũnengane ripoti myaũ, na Akenya yu nĩmoĩvie. Nĩkyo twakũlya ũmũnthĩ ĩla twĩkũya ĩtina ĩtwambĩĩsye campaign. Andũ ma mũika, nũndũ vena wĩkwatyo, osa kĩvandĩ, na ũkyosa kula. Yambĩĩa kũandĩkĩthw'a matukũ 29 mwei ũũ wa katatũ, Ramadhani ĩtĩthelou. Kĩla kĩtuo kyonthe Kenya kĩkavingwa. Andĩkĩthya kula. Okay. Na waandĩkĩthya kula, ũkaũmĩkũna. Na wamĩkũna nũndũ ĩtĩsĩ mavangĩte kũya ndũkathi. Iitalawa indo vaa ndĩlĩsyanĩ. Na yu tũnavenie ikatalĩlawa na ikathelela kĩtuonĩ. Ũke na wĩkwatyo wa kũlũkya silikalĩ ĩ nũndũ ene nthĩ, o ala maandamanĩte, ala mookie matuma parliament ĩvingwa, na ĩvĩvw'a, na yanangwa kĩla kĩndũ. Matukũ 25, 2024, Akenya asu mai kũndũ manathi. Twĩenda ũthatu wĩana ũu wa kũlũngya Ruto. Okay. 2027. Nũndũ Akenya nĩmene kĩndũ kyonthe Ruto ũkũneena nĩ kya ũvũngũ. Asante. Maliti, nĩwe wa president. Nĩnethukĩĩsye president ayasya kana negotiations syoo na kyama kya ODM makeethwa me equal partners even during the negotiations. Lakini ĩsu nĩ ngewa ya mbĩvaany'a. Iyo nĩ story. Vai nzĩa ĩla matonya ũ negotiate at equal footing. Kyama kya UDA kĩna upper hand, nũndũ already kĩna mũtongoi, mũtongoi wĩthĩ ũla nĩwe president, na ĩwe ũkwenda, eĩthwa ayenda kĩvĩla, kwosa kĩvĩla kya 2027. Na ODM mai negotiate, maĩthwa mai negotiate kana nĩmekumya mũndũ ethwa e ayĩtya kĩvĩla kya mũsumbĩ 2027. Meethwa mai negotiate kĩu kiĩtwe ũtee. Kwoou kũve andũ equal partners. Ũu vai equal partners. Ũu vai equal. Vai kĩndũ kĩtawa kwongela, we have been in this business ya MOUs sya mũtanamba ũkũna kula. Na nĩtwonete mwamina kũlika katika MOUs, mũndũ oosa power ũndũ wĩkanasya. Andũ ala angĩ mũtw'ĩkaa yu, amina osa power, mũtw'ĩkaa subjects syake na mũitw'ĩka raia. Okay. Amina osa power. Kwoou yu, andũ ala makyene katika mũlengo wa ODM na Sifuna, nĩmene vai nzĩa ĩla mũndũ ũũ nĩwonetaa baba mganga. Na manasindana, baba masindana, masindana, masindana. Na asya akamwĩnũkya kwa. Na ĩla yĩtawa bahati mbaya, Ngai oosa baba. Aiye, anenũkw'a. Yu nĩwoosa tũswii twake. Ii nĩ syana itiiwe. Ĩthe woo ndevo. Na yu mũndũ ũla ũnasindanaa na ĩthe enyu, aimwĩa yu ũkai nĩmũsũvĩe. Ũkai nĩmũsũvĩe. Nake anasilĩte na ĩthe enyu myaka na myaka. Aimwĩa yu ũkai mũsũvĩe. Mwĩsũvĩwa nũ? Ve kĩndũ kĩtawa kũsũvĩwa. President asya, yu nĩ meoswa, wa kelĩ. Ĩthukĩĩsye, meoswa kĩsiasa. Kĩsiasa isu nĩ game ĩthaũkĩtwe. Kĩsiasa amonie kana ti ĩmwe, nĩ kenda mamobilize kula sya region yoo syũke katika Kenya Kwanza, kana isu mekwĩta broad based, Ruto atonye kũsinda. Otherwise, vai kĩndũ kĩngĩ Ruto ũnũmantha, emantha kura. Okay. He's just looking for votes. Vai kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Na kĩtumi kĩmwe very strategic kwake nĩ kwĩthĩwa nũnalusĩie block ĩmwe ya Mrima. Block ĩmwe ya Mrima emreplace na kyaũ? Tell me. Eka yu kũi Nyanza, na yu enda Nyanza ndeosa ĩpa yonthe, ekita ũtila ĩmwe, na nũlusĩte ngalĩ. Nĩkyo kĩtumi wona pena attempt ya kũaa syama ingĩ, even including vaa Ũkamba, pena attempt ya kũete confusion. Wona timing ya aũme aa kwĩtwa State House at this time nĩ myaũ? Manalaaĩtwa tene ĩkĩ? Metiwe yu ĩkĩ? Yu vatiele, let me ask him. Yeah. Yu vatiele mwaka ũmwe na nusu. Na nusu. Na mathiwe syĩndũ mbingĩ, yu mwana wangu atĩna ũmũkũlya syĩndũ ila nũ, na nũsyĩsĩ ila mathiwe, eka mo, generally andũ ma Kĩtui syĩndũ ila mathĩtwe na ma Masaku, ngatina ũmũkũlya mbĩa kĩna ĩtwathiwe tikĩke, kĩna ĩtwathiwe tikĩke. Na yu towards the last one year, twendete kwanza campaigns, nĩw'o yu mekwona nĩtũkwĩkwa nothing. Kĩla kĩngĩ ndekũagree nakyo, mheshimiwa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa debate yitũ, nĩ kenda wĩthĩe debate yitũ nĩ kũete meaning kwa ene nthĩ. Nĩwĩsĩ kana paa ve projects mbingĩ, nengana for example Masaku, syambĩĩwe 2017, itaaĩsa ũthela. Lelũ wa kuma Tala kũi Ndũnyũ Sabuk nĩwambĩĩe kwĩkĩwa lami, to date ndwaathela. Na o the same government, nũndũ silikalĩ ĩ silikalĩ, ĩyambĩĩa lelũ ũngĩ, ndiasya ndĩkambĩĩe lelũ ũngĩ, for example, wa kuma Kangundo kũi Mwala. Na ndwambĩte ũmina ũyũ ũngĩ, yani, it is a wrong method of working. Nĩ wastage ya resources, nũndũ tũnaũlikya resources katika lelũ ũmwe, no ũtanamba ũthela wĩambĩĩa ũngĩ. Ona vake ndia. Kũkwakwata ngũ, vake nĩ vaa ndyaĩsa ũthela. Kwoou ene nthĩ, ĩla meĩsa ũvingũa metho moo nesa, na nĩsĩ meũvingũa, nĩmekwona kana maĩle ĩthwaa maipakangwa, you know, mauta vaa ilomonĩ ũu na mayĩwa mwaya. Ũkĩla, nĩwaya yu, ũkĩla ũthi, nĩwaya. Ndanamba ũminana naku. Yes. Wĩroka mauta na kũya. Ũkĩla ũkakome, ũkakome nza. Yes. Wĩ memba wa Chap Chap bado? Nũndũ Chap Chap, Nye yu, nũndũ thakaĩ kĩmano. Wetela nĩ kyaũ? Wetela nĩ Nũndũ Chap Chap, nĩseke kana nĩwie mũyumbe ũmwe wa Uzalendo na Maendeleo Chap Chap. So, UDA na watu wa UDA. What is happening in that party? Nĩ na position kũsũngĩa. Nĩthĩĩtwe nzyaĩĩsye mũno kĩla kĩendee na kyama kyu ta kyama kyaĩ kyakwa. Na ta kyama kya vaa Ũkamba. Yu, ona wĩ katika Wiper, nĩwaĩle ĩthwa wĩ na interest na syama ila ingĩ syĩ vaa Ũkamba. Ti yaĩle kwasya nũndũ wĩ Wiper, syama ila ingĩ syonthe syĩ vaa Ũkamba ti important. They are very important. Nĩthĩĩtwe nĩsyaĩĩsye mũno. Na namina ũsyaĩĩsye ũu, ngethĩa ve game ya town ĩendee na ũthaũkwa. Na game ĩsu ya town, ĩĩ, mchezo wa town. Game ĩsu ya town ĩendee kũthaũkwa. mũno mũno yĩthaũkwa nũndũ wa results ila inoonekie vaa Mũmbũnĩ North. Ĩla UDA yaũngamisye candidate, nao Chap Chap yaũngamya candidate, na Wiper weethĩa yĩna candidate, na syama ila ingĩ, na Wiper yooka yasinda, na weethĩa ũkakombaini kula sya UDA na ũkakombaini sya Chap Chap, pengine candidate ũsu ethwa ekie ata? Yu nĩona aũme aya nĩmoseiwe kĩvoko. You are either in or out. You cannot continue to be either kwasya nĩ nthĩnĩ na no ta wĩ nza. Kwoou nĩona nĩmoseiwe kĩvoko, mũndũ w'onthe wĩ katika Kenya Kwanza ewipĩwa to one direction. To UDA. To UDA. Kũu nĩ kũmina kyama. Kwoou kũu nĩ kũmina kyama. Yu effort ĩla ĩvo na ti vaa ve voka. Syama ila ingĩ, ona pa ĩno ya Kingi. Ndwona Musalia wakũnzie kyake. ANC. Wetangula onake Ford Kenya. Nĩasya kĩu nĩkĩkwĩsa kwĩkĩka. Haya. Ĩĩ. Asante. Eka tũnenge mheshimiwa mwanya nũndũ in the next few minutes nenda ũsoma. Na ndinene maybe ũimũnenga. Kĩu ti kwasya I'm supporting that idea. I completely don't support that idea. In a democracy, in a democracy, andũ maĩle kwĩtĩkĩlw'a makekala syamanĩ syoo. Na maĩle ũkwatwa kw'oko makamilwa. Makewa you either, nũndũ in power, you either agree or you are out. Ũyĩwa kũnza kioski, syama nini yĩtwa kioski. Kũnza kioski kĩ kyaku, ndona ĩkalya kioski kĩthengeanĩe na supermarket. Kũnza kioski kĩ kyaku. Mheshimiwa Kivuti, President asya, wamwĩthukĩĩsya. Yes. Asya maũndũ me sawa. Faithfulness yĩthĩtwe vo. Yani, report nĩyũkĩte. Anĩsĩ asimaile wekala nthĩ makĩthukĩĩsya wa kelĩ. 10 point agenda. President asya kĩla kĩndũ nĩkĩaanĩtw'e nesa. Ya, kĩla mbana kwasya ĩ, nũndũ wa kwatwĩka nĩ wa kelĩ na nĩ no matukũ elĩ mokĩte, nĩ, actually nĩ hours, around 11, little 48 hours or so. Reke tweteele, lakini ata kwasya nĩvethĩte, of course, president ethĩte sincere. Na this arrangement ĩnamekiwa no Oburu Odinga, yamekiwe nĩ party leader wa ODM, then Raila, former, I mean, Raila Odinga. Ngai nathũmũsye thayũ wake, nĩwe wamekie this arrangement. Na mala maingĩ, ĩla andũ mekũconsult, mekũseũvya coalitions, siendaa andũ maingĩ. Nũndũ wa choose kwĩthukĩĩsya opinion ya kĩla mũndũ w'onthe, it takes a lot of time. Na nĩkyo kĩtumi ona katika divided opposition ĩno yĩvo yu, methĩawa ũkĩla me read from the same page. Nũndũ wa mũndũ akĩũka akĩnengane statement, ũũ nũlonge akĩmidison. Ĩla masya, to expect ya by March. Ti mwei ũno yu. Nĩwesa kũnengwa candidate wa opposition nũndũ mawetete, party leader wa Manzo awetete. Na Gachagua ĩla wookie, asya twĩtonya kĩu tũkanengane next year, 2027, okay, mwei wa katano. Yu ethĩa, na ĩsu yamaanisha kana ve mũndũ wĩthĩa e mbũli yake katika divided opposition. Na no kyu kyendee. Kũu ĩsu nakwa nĩ divided opposition. Mheshimiwa Kalonzo asya Akenya onthe manoetw'e nĩ president. Akenya monthe meva. Onthe piũ. Onaku. Kalonzo kona kwa niaba ya Kenya. Senator asya onaku. Kalonzo kona kwa niaba ya Kenya, ndio ni president. Hata ni Manzo, ewa mwe, ni Manzo ndio anakuzi mũsumbĩ wa Makueni. Manzo ni supporter mũnene wa president, lakini eka kuwa mkima, ama, ule ule kwa mkuna, Manzo akurenge simu akwela matina manene ya president. Lakini yu ti wote kwa kutokisie. Na Erastus, na ti kũmũinterrupt. Technically, nũsĩ Ruto nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Sure. Kĩkatiba, Ruto nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Kwoou vai kĩndũ wrong ĩla wooka ta head of state katika region yaku. Kwĩthwa wĩvu nĩ kwĩthwa wĩthwa wĩ kyamanĩ kĩngĩ. There is nothing wrong. Nũndũ Very good. Nake ũkamũthokya ngoja, ũkamũthokya naĩ. Nake wa ĩĩ. Wamũthokya, ngoka twamũlũngĩlya wote, nake Kalonzo akalũngw'a Eldoret. Ĩĩ. Na andũ aingĩ ma Makueni maasya, yes, andũ ma Makueni tũthikĩĩasya andũ ala matũnyuvĩte, maisye, atavw'a ũkweli, avika nathokywe, na itavw'a ũkweli. Na itavw'a ũkweli. Aitũtavya ũvũngũ wake, na aĩthi, anenganie kwake asyeke ndo ende kuma. Mwei wa kana. Ndĩvo. Nĩtũsome feedback. Nziũ nĩ nziũ. Nĩ ngwasya ĩ. Tũnene nziũ nĩkĩ na party leader wa Manzo ethĩte, na nĩwe ĩa mũmbunge wa area ĩsu. Ĩĩ, nĩ kwĩkĩwa ĩvinda ĩla wĩ serikalĩnĩ. No, no, Martha nenda kũrĩa, sorry. Erastus nenda kũrĩa lĩ. Andũ malikaa ũtongoinĩ nĩ kenda masenzie mathayũ ma andũ moo. But president nĩwathanie kana mwei wa kelĩ. No, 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 Erastus, kyalo kyu nĩkyendee na kwakwa. Only that the place yendete kavola nĩkyendee na kwakwa. No, ndisongula kyalo, ndi contractor. Nenda kũya lĩ, nenda kũya lĩ Erastus. Government, andũ malikaa katika leadership. Ũtongoi. Nĩ kenda, ũtongoi. Nĩ kenda masenzie mathayũ ma andũ moo ala matongoesye. Nenda kũtavya Maliti, asya ve projects syambĩĩwe 2017 itathela. Yes. Yu, ĩla ũnee serikali ya kaunti ya Masakũ, vaa vetawa konanĩ sya Kaseve. Kaseve sokoni. Ve soko mambĩĩe vaka vu na Mũtũa. Mo, na nĩyakwamie na ĩthĩa yo stall vau. Kũu projects kwa maou. Wesĩla vau ĩthĩaa vu na mbesa syĩkĩwe vu. Tũilĩĩle but kĩu Na no kũsũngĩa. O vanini na ti kũsũngĩana. Nenda mheshimiwa amine. Nenda Kwa, no, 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 wamina. No ngwasya ali, no, tunamina. No, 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 acha wenda. Nenda aje ba mubingi. Atumia maisongela, atumia maisongela. Atumia. Ndiĩtĩkĩla money bully nũndũ natumĩa. Ndiĩtĩkĩla. Ndiĩtĩkĩla. Na ndũkethe wĩ defensive. Nenda kwasya nĩ. Yes. Vatw'ĩka, na nĩ Maliti na nesa, ĩla mũsumbĩ wũkĩte nũndũ wa nthĩ ya Kenya. Yes, aĩle ũthokya. Atongoi maĩle ũmũthokya. Nayo State House nĩ yaũ? Nĩ ya Akenya. Akenya maĩle ũthi ku. Na ve angĩ mendaa ũtukũ mevithĩte. Ithyĩ twendaa openly mũthenya. Tũikũna ovisanĩ. Ve angĩ mendaa ũtukũ. Including na nĩtũmesĩ. Nĩtũmesĩ. Thank you. Kwoou, ndakwasya nĩ, for information, ndatavya Maliti kana nyie nasakuwe na kyama kya UDA. Kwoou, party leader wakwa etawa President William Ruto. Ti aĩ nĩndĩ nambĩĩe ũthi ku nĩkalaa ũnendete. Na no ngathi ĩngĩ na ĩngĩ. Asante. Kwoou, lakini ka mwiso vano ve parties kũfold. Yaĩle kwĩthĩa mwĩ katika, nũndũ kĩtumi naweta, wĩthĩa mwĩ katika same coalitions, mwĩna similar ideologies, na mwĩna competing interests, nĩmũsindana within ndareno. I support idea ya, ĩthĩa nũ support president, na nũkũthi nĩ wothi ũnengane program sya serikali, ĩthĩa wĩ kyamanĩ kya serikali. Kũu nũseo syama ikũnza. America, ũvoo wa multipartyism, America wĩthĩaa na syama ilĩ nene, wĩthĩaa na Democrats na Republicans. Republican. Na kwĩthĩaa na ũvoo wa syĩndũ ii. Why are political parties formed? Iseũvasw'a nĩ kenda tũlike tũseũvye serikali. Vai na need ya kũseũvya kyama nĩ kenda wĩthĩe na MCA atatũ na ndwĩ na mũmbunge. Thank you. Yu, atongoi, enda tũsie feedback ya mwene nthĩ. Yeah, that's okay. That's okay. Ve kĩndũ wasya wenda ũweta, lakini nĩkwatia Nĩwetaa ĩũlũ wa projects, eh? Nĩasya regardless ya nĩ serikali ĩva. Kũthũkũma projects in this country. Na kĩndũ kĩu nĩasya ĩla mũnonaa Morara Kebaso ĩla ũnaĩ na akili. Aendete round. Ndena akili. Ndena akili. Andocumentĩte syĩndũ isu. Nĩnoonie wastage. Na nĩnoonie ta professional. Nĩnoonie na mũndũ ũthũkũmĩte serikalĩnĩ over 30 years. Yeah, nĩasya na iwĩsĩ itengo ila naũngamie katika serikali. Maybe this young man does not know. Wastage ĩsu ya mũthemba ũsu nĩyo ĩmwe ĩtumĩte twĩthwa na ũkya myaka yonthe. And iw'o tĩkambĩĩasya project, ĩkambĩĩa. Yu ta lelũ wa kuma Matuu kũi Kalakala, wambĩĩe 2017, ndwaathela. Wĩkĩĩtwe lami ũkatiala kĩlomita na 4, 5, vandũ vau. Lelũ wa kuma Tala kũi Ndũnyũ Sabuk, wambĩĩe 2017, ndwaaĩsa ũthela. Nĩwĩsĩ lelũ ũsu wĩ Kenya, kũi Somalia. So, even as we talk, nini Erastus, tĩambĩĩe ũvanga maendeeo ma meũ, taĩle ũmina maendeeo ala ma tene. Nũndũ lelũ ũsu ũtũmĩawa nĩ ene nthĩ. Kwoou wastefulness ĩsu cannot be tolerated. Na ene nthĩ nĩoĩ. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩkĩ? Corruption ĩla ĩ Kenya nĩ in terms of kũseũvasya project, ũyũka ũyĩa andũ, "Nĩngũmũetee project." Na wamea nũmaetee project. Project ĩmbwa ĩ dam, yĩla ĩlĩ yakwa na mbilioni 2, yakwa na mbilioni 10. Kwoou, asu nĩ ala mauta ngwasya, mũka mũkavaka, andũ meũka makavaka mbilioni 10. Na mbilioni isu 10 itonya ĩthwa nĩ sya ũkova. Kwoou Akenya makaendeea na kũĩva. Kũĩva. So, tũkauma imanĩ yu ata? How do we come out of that hole? Ĩla soko ya Kaseve nĩwetĩkĩla? Kana nĩ yakwamie? We, na wĩsĩ Masakũ ũneenea syĩndũ sya Kĩtui. Nũndũ tũũneenea isu. Neenea syĩndũ sya kũya, ona nenda yu, nũndũ twanena sya ward yaku. Nenda nĩ saa 5 na ndatĩka 26. Nenda twĩvika saa 6 ĩsu ĩthĩwa twamina. Nenda twĩw'a twĩ na mwene nthĩ ala matũsyaĩĩsye na ethukĩĩsya. Na Erastus, wĩtwĩtĩkĩlasya tĩkai depth ĩsu. Ũndũ depth ĩsu ĩyo mwene nthĩ ũnũenda kuelewa. Yes. Mwene nthĩ ethwa ayenda kuelewa nĩ kyaũ kyaendie wrong. Nũndũ ũkaika mwene nthĩ akwĩa ĩ, nĩnokya. I'm unable to take my children to school. Nĩngũi sivitalĩ ndikũitwa. The question is, nĩ kyaũ kyaendie wrong? Allow us to deep in. Nũndũ governance yathũka na yambĩĩa vaa ve politics. Yathũka, there is no way we can liberate this country na tũkamĩtw'ĩkĩthya developed. Ĩsu meũmĩta Singapore. Yu nũnie yĩtwa Ilovi Singapore. Nũndũ andũ mambĩĩe ũkua in a city. Maimaũngama yu metĩkĩla. Ũndũ ũkwĩka ĩ, nĩsomantha malĩtw'e mũnenge program yake weka nĩkendeleze jo in deep. Ĩĩ, vaa twĩneenea broad based. Ai broad based, enda ndũseũvye. Enda ndũseũvye. Enda kũmoderate na nĩ kũmoderate. Mwezi nũtwĩka, twĩsome SMS. Asante. Sawa, sawa. Sawa, mũsyaĩĩsya masonge kũu. Aya, eka twambie na Facebook, eh? Tie feedback. Ya kene mwaki. Kĩla ve mĩsakwa mbingĩ mũno. Enda mwĩthukĩĩsye na mwene nthĩ measya ata yu. Ti sawa sawa? Aya, ve mũndũ ũkwĩtwa Simon Mũthengi. Kĩvuti nĩ one term, nĩ Mũthengi wa Ngelenzi, kuma Mĩw'anĩ Mwingĩ. One. Easya, kuma nũndũ vaa twanĩkĩte one term versus two term, easya kuma one term. Kuma Mwingĩ. Mwingĩ ko nĩ wa Mwingĩ. Timothy Kyalo, mwana ũsu eng'endwe nĩ kũya kĩtovia. Akamba aa mokaa kũtũtavya ũseo wa Ruto, vaa ndyĩsĩ kwani mo no mew'aa nthoni ta Akamba, Darius Kelly. Nake mũndũ ũnwĩtwa, kĩla mũndũ ethaa ena mwanya wa kumya ũneeni wake. John from Mombasa, Maluki has lost ideas. Franco, 2027, ngakoma polling station 2022 na kũnĩĩte Ruto kura round ĩĩ nĩ one term. John Kelly, kana K, opposition hawana plan, hawana agenda, hawana hiyo kitu ingine, sitaki kusema, hata mimi sitaki kusema. Vile Ruto alisema, juu hata saa hii waulize vile wata make hiyo 70% wanasema, ndo ujue hawana hiyo kitu. Pole sana my Senator Manzo, nakuhurumia sana juu naona ukifanya kazi mingi sana ya kwenda kotini na malori ya makaratasi. Aya. Francis Mulandi, Kalonzo, kĩvĩla nĩwoosie tene one term. Yeah. Enoch Mutua, Ĩkũmbĩ leo inawaka moto, tusonge hivi. Mimi ni Sifuna, katibu mkuu, in brackets. Mimi niko two term, nĩ vau na ndikauma vo. Ũsu etawa Dominic Nzioka Ndambuki. Aya, mũndũ ũnwĩtwa Mani Wiper, Erico Erastus, ngethesye Manzo na Maliti na ndũkagethye Kĩvuti ngewa ya UDA, mũtavye vaa Ũkambanĩ vaingwa, akamanya nĩw'o siasa syambĩĩa, ona ndakaũngama kĩtaanĩ, nĩ o vaa Kameo, Mũmbũnĩ Engineering, Machakos Town, nĩmwĩthukĩĩsye. Asanti. Aha. Mũndũ ũnwĩtwa Yasi Kĩvuti saa hii, usema ukweli, Nairobi ni Singapore kweli, watu wakifa. Ai, Kĩvuti, toka hapo. Oh, yasya kũlya, Ilovi nĩ Singapore, andũ maikw'a. Samson Musyoka kuma ngalĩko sya Eastleigh Air Base, Erastus, andũ ma Ruto syona, monaa ene nthĩ me atumanu. Matavyei maye mavũne na maimanya one term nĩ mwaki ũtavoeka na ũvũngũ woo mwingĩ. Okay. Mwendwa Savi, Erastus kethekai mũno na ũyĩya mũtongoi ũsu wa serikali aume Facebook ĩla ĩkũmbĩ yĩendee. Atinda simũ. Aya. Kwani wamanyana kana Facebook? Aya. Mbengei, thĩnĩkĩa Senator vaa. David Mwembithũka, Erastus, ithyĩ kũũ matu ya taa twĩasya one term na twĩ ĩtina wa mũtongoi witũ Kalonzo Musyoka. Kwoou yĩla Gachagua waisye tũkasinda na 7%, e right. Nĩkyo Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, kana nĩ kyaũ? Right, kwoou ridicule, ĩndĩ wĩasya ata? Kĩtawa zoning nĩkyo Gachagua, Kalonzo na Matiang'i makatũmĩa na tũkenũkya Ruto kwakya 2027. O yasya zoning nĩmatũmĩa makasinda. Kw'o MCA ũsu, ĩa MCA ũsu eke kũkenga Akamba nĩ David Mwembithuka kuma Matuu Yata ma mwĩĩtu, o Matuu Kamwaitũ Village, o Kamwaitũ, Kamwatũ Village, sorry. Silikalĩ nĩtelemete o na atongoi ala mamĩatĩĩe makĩtĩte o kwĩyũmĩĩsya o mesĩ, na yu ta asu ma Akamba no kĩima, nũndũ ndiona ũndũ ũtonya kwendea mwana weene ũseo no waku ũimwendea ũthũku. Ĩndĩ nĩnĩsĩ isu ĩmwe no mbĩtĩa, tũkamatwaa mbaka mautwe kĩw'ũ mũongo. We, nĩ vaa ngalĩko sya syĩ emalĩ, na ĩkũmbĩ yũkĩte nesa, na mbua no yĩendee na ũvyata nthĩ. Kambua yue. Julius Mutiso from Minnesota, Ruto two term, economy stable, dollar stable. Sio ngalĩko sya Minnesota. Lakini ngũlile Maanzo kana nĩwĩkaa oversight Makueni. I doubt. Vitu haziendi vile Kivutha Kibwana alikuwa Maanzo. Do you work? Julius from Minnesota. Nũkwĩsa ĩthĩa ĩsũngĩa. Nũmũsũngĩa. Alphonse Nzenge, Erastus ngĩle sya atongoi asu mũno mwa opposition vai report wĩa woo no Ruto tu matena agenda nĩ ovaa Mlolongo. Okay. Erastus, my classmate, mimi niko kwa one term kabisa. Asante sana mũndũ Michael John. Na nĩwaie, we, wathi mũingo, waie mwano. Umela. Erastus, sisi huwa tuna support our son Kalonzo Musyoka. So huyo awache kushiba pekee, ila anashiba pekee ila ajali wengine. Maleti e sawa vyũ. Anewe kĩkombe kya suvu mwa next time. Atũngwe ĩngĩ. Nĩ ovaa Mlolongo, Honorable Felix Mwange. Aya, nĩkũminũkĩlĩlya Facebook. Nĩkwate ũũ nĩw'o ũtũmani wa mũthya nĩ kenda nĩthi YouTube kwa mĩtũkĩ na ndithi ilĩte tũkenda imwe itano na ndiosa simũ. Shadrack Kaloki, serikali ndĩũtethya twĩ kĩvindunĩ, no Ngai ũkũtũtethya one term mpaka mwiso. Aya, ĩmwe kwa ĩmwe nginya YouTube. Asante sana andũ ma Facebook. Maũtũmani ndimina onthe, lakini nĩngũtata ũndũ ndonya saithĩa nasoma kĩlungu kĩnene kya maũtũmani kana percentage nene ya maũtũmani. Maleti nĩweew'a mũsyaĩĩsya ũsu wasya ũnewe suvu. Ũnewe suvu. Nĩkwatĩe wa mbĩlũ yake. Aya. Ũsũ. Ĩsĩla ũla ũsũ wa Uhuru manyusaa na baba. Aya. Karua amekuwa running mate, but she had no numbers. Patrick Kaluku. Maleti, mko na kelele sana. Hamkuona by-elections? Shida ya Wakamba ni chuki na tamaa. Wivu, you can't allow our community to associate with the government. Tutaendelea kuteseka. Ũsu asya mũikwĩtĩkĩla Ũkamba ũyũ kwatana na serikali. Ũsu etawa Nicholas Mutisya. Hello, Erastus. It is shameful to see our president and these politicians going around giving out millions of money while citizens are dying because of floods due to poor infrastructure in our country. Ũsu etawa Zaza. Nake Patrick Kaluku, opposition without resources, it's nothing. David Mutinda, Erastus kwa kũlya kĩvuti. Ali, yo ũmbano wa Gachagua na Ruto nũũ ũla wĩthĩawa na andũ aingĩ? Mũtavye ona Sifuna ethĩwa na andũ aingĩ ona kũte Ruto. Kwoou, ethĩawa na andũ aingĩ ona kũte Ruto. Kwoou, tavya kĩvuti, Akenya nĩmanoete. Aha. Ngethesye Maanzo mũno na nĩwe kingpin, eh? Nĩwe next kingpin. Nayo mwene mũvea mũno na namũkũnĩa simũ. Osa. Anzo osa. Namũkũnĩa simũ na namũkũnĩa simũ na oosa. Oh, nde mĩono. Ũsu etawa Voma Mũnyao. Okay. Aya, asya amũkũnĩa simũ. Aya, twose mũndũ ũkwasya Erastus, eh? Ũsĩ nasoma. Nĩendee na kũatĩĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma China. If opposition can manage to have a one political party, kama ni Wiper, wote waingie Wiper, we can sink other parties for the time being, multi-party not a must if they need to win. Nĩmwamwĩw'a? Ngalĩko sya China. Vincent Muya, Ruto two term, siasa ni working with numbers. Tuache mambo mingi. Kasamba, e ngalĩko sya Ikombe Ward. Erastus Ketheka vamwe na atongoi asu, ĩndĩ kasee kau ka UDA nĩkatũkenga, kyaũ kya NGO nĩkyongamie na masya na tama. We, kĩu kĩngeka nakyo. Peter easya one term, one team, na andũ, ndwĩsasya twĩkaĩte andũ ma UDA, no nginya tũmaete kĩvĩndĩnĩ, eh? Sawa sawa. Democracy. Democracy, ĩsĩ kĩla mũndũ ena woni wake. Na ĩngĩ tio kwĩw'a na mawoni ma ene nthĩ. Kĩla mũndũ umĩtye woni wake. Kwoou, twekanai na feelings, twavika vaa siasanĩ. Aya, wauma mũtongoi ndisoma ũtũmani waku, mũndũ wĩ Raphael, eh? Kennedy Mutua, hello, sisi tuko one term. Sasa saa hii Nairobi ni Singapore. Osiasya, Nairobi ni Singapore. Ũndũ nani malĩti wa mĩta. Aya, na ĩndĩ nĩ ngewa syomakya mũno kwona andũ aingĩ Nairobi maitiwa nĩ thayũ. Aya, ndatĩka nini, ndatĩka ilĩ nĩsyo nĩ nasyo syosoma maũtũmani YouTube, nĩ kenda nĩthi kwa ilĩte tũkenda 1:05 na ndiosa simũ. Ve mũndũ kwasya malĩti uko sawa, Patrick Aluku, Germany Euro alisema, alipewa sodi ya kukata. Okay. Vau ndimini ya Kalonzo Musyoka tosha, Onesimus Kalisa, tũkasinda margin nene mũno from our three counties, 95%, Duncan Muia. Aha. Erastus, nataka uulize Maanzo hii swali. Wao kama Wiper, Kalonzo asipopewa ticket from hiyo opposition kusimama kama rais, watafanya nini? Nicholas Mutisya. Aya, nĩngũkũsũngĩa. Divided opposition are only noise makers and will lose terribly, and Kambas will end up outside government till further notice. Justus Mutale, Kalonzo has no support to his allies, MP Patrick Kalonzo tosha, Daniel Mutinda, SKM Prezo 2027, Duncan, our leaders are selfish. Ũsu ũtũmani waku. Aya, nenda ũla ndanasoma yu, andũ aingĩ mwĩkĩte ũsyokelela. Maanzo na malĩti, nĩmene mbee. Ũsu wa UDA, enũke Kalonzo tosha. Jubilee is outside your idea. Alternative opposition are not ready to remove Ruto. Erastus kwa kule Kivuti kana athi kwoo nũtesaa, nũtesaa eĩkũnĩwa kura. Ndinamũelewa yasya ata. Aya. Nziu River ya vice former president. Aya. Kana ose ũtũmani ũngĩ vaa natia nawona, nĩ kenda nĩthi kwa ilĩte tũkenda 1:05. Please, Erastus, tell Maanzo, how did Thwake Dam? How did Thwake Dam, when will it be done? We, kĩsũngũ kyi kyaku, lakini nĩwati nĩwaeleeka we. Ĩkũlya ĩkathele ndĩ. Ĩkathele ndĩ. Malĩti, kula tano wĩ mũtongoi. Yani akwĩa ũye itano. Wĩ mũtongoi. Ũsu ĩnasoma. Alright. Aya. Teketeke nũkĩtosa simũ yu. Kanĩsembe kwa ilĩte tũkenda 1:05 kwa in the next 5 minutes. Mimi niko Nyandarua na tunasema one term. Ndinawete syĩtwa yake. Rose Mboi Nzau, one term, one term. Erastus, Mister Mwema, nĩ ngalĩko sya Mwingĩ, it's time to see a Kamba talking about Ruto. Kalenjin, it's a Ruto who is a Kalenjin, it's a shame. Ehe. Mambo ya UDA Ukambani, it's a daydreaming. Kivuti. Tũkamwĩw'ĩa tei, ĩndĩ kũũ kũngĩ, eka mwa, tumechoka. Oh. Easya kũu kwake makamũtũnga, ĩndĩ kũu kũngĩ nĩmanoete. Gotea Kivuti, kwake ni two term, bosi wake ni one term. Yeah. Erastus tavya MCA kwake, kyake ndakakyona 2027, ninye nĩthĩaa vaa ground. Nĩ sub chief kuma kwa Mũtonga. Mambo ya ũsu wasyu nĩ lazima ĩthe nũmwĩsĩ we. Nũmwona ũndũ mũndũ ũmwĩsĩ tu. Mwĩtĩkĩle kana mũlee, Ruto akaveta Kioko tene. Akaniekele vau. Amwĩtĩte ĩla ĩsyĩtwa ya waisi nde, ĩla ĩtwa ya Kasongo. President aisye ona mamwĩta Kasongo. Ana shida. Malelũ asu maleti ũkũweta makwamie ĩvinda yoo me na Mũtũa na Uhuru, na matindaa vamwe nĩ kĩmeu nĩ ngalĩko sya Masakũ. Kalonzo tosha. Erastus ngethi sya atongoi asu. Ũmaĩle ũkwama. Maanza na maleti mangwete nesa nĩ Joseph Nzioka. Rashid Kiti easya, Matinyani Kitui West, Kamba votes tupe Wiper. Kama Ruto ametunyanyasa hivi kama Wakenya na one term, akipewa two term, si atamaliza kila Mkenya? Nĩ ngũi kuma Kĩthimani Ward. Matiang'i is the most popular candidate in Mount Kenya. Manzo, take that to the bank. Kase from Wote. Mũtongoi FM, Erastus, watinda ata nesa? Ngethi sya atongoi asu, teve kĩvuti kana nĩtwĩsĩ wĩa wake nĩ kũvuta ndeto ila nzeo mwĩe one term. Nĩ Philip Ngusu. Mũkwanĩma. Mũkwanĩma nĩ waĩle nĩ kũya Kitui South. Aya. Erastus, teke Kivuti anaongea sana, lakini hatumuelewi. Hata tukijaribu kumwelewa, hatumuelewi. Ni RK Mkenya. Kula sya by-elections ikitaa kũng'ewa, nũndũ nĩmo mena power. Nĩ Ngoi Kĩthimani Ward. Aya, matũmani ndatĩka 3. This gentleman at the center is really talking. Nengelile namba yake, etawa Mheshimiwa Maleti. Manzo aeke ũkenga andũ ũndũ wakengie Gachagua, ewaithie. Ai. Kengene nthĩ. Nĩ woni wake asyo. But Manzo nĩwalea. Ruto ekĩta ũtũkenga. Twamũnenga kura 2027. Mũtu tũkawaa 500, kava Kalonzo mala 10, nĩ Nduku kuma Kĩkĩma Mbooni. Please, Erastus, huku Kibwezi West, Mbũi Nzaũ, weasya ve na kashida, nĩtũthĩnĩkĩa. Ila twasema one term na SKM tosha, na deputy either Matiang'i or mimi ndio Sifuna. Nĩnamũkethya inyuonthe vau ĩkũmbĩnĩ twaketheka. Erastus, I'm Steven from Kitui Matinyani. That man for UDA, he is sure that he is going to be elected? Akũlya, is he sure? Please, Erastus, nĩwaisye kana kũsakũa nĩ Ngai nĩwethaa esĩ andũ ala makasakũa. Erastus, ngeethĩsye Super Senator Dan Manzo, na ũimũtavya Akamba mamwĩkwetye mũno, na ũindavĩsya mũtongoi ũsu wa two term, ndio Kamba nĩ nthelu, Ruto, ona atũmĩa nzĩa yĩva nĩ one term, kyalo kuma thitha, o thitani mwingĩ. All right. Hawa watu wa UDA tunawaona, wacha waendelee tu kusumbua watu makanisani tu, lakini Kivuti ajue ni one term. Uliza huyo MCA kutoka kwa Mutonga, mbona hatuoni hatua yoyote ikichukuliwa kwa wavamizi katika makanisa, ilhali wanajua wanajulikana? Ehe, ũsu easya e ngalĩko sya Kariobangi. O, easya wanajulikana ma Kariobangi na Witima Church. Ni John kutoka Machakos. Ndatĩka 1 ũminũkĩlĩlya maũtũmani ngalĩko ĩno, osa simũ kũ. Nũkĩte osa simũ oyu, 0792 792 553. Anasiasa onthe no kĩndũ kĩmwe, mũndũ twamũsakũa ateteaa vala ũkũkwata kĩndũ na ayũlwa nĩ raia. Ĩndĩ yu manyai nĩ next year, ti ĩla tũnasyaa, 2027, tũkoonana nenyu mũya e ngalĩko sya Mlolongo. Aya, nĩ Ndolo Kĩthũka kuma vaa Dandora Phase 3, kwa kũlya mwana ũsu wa UDA no Mũkamba, nũndũ vai Kalenjin ũvingaa Ruto. Kalonzo tosha, Kalonzo tosha, asante. Nĩtwamina kũsoma maũtũmani, ndinamina, maũtũmani maingĩ, lakini tũũngamĩle vau. Ĩndĩ nĩenda yu twose simũ. Nĩ kenda twĩw'e andũ ma simũ measya ata, na kenda by saa 6 twĩthĩe tũminie kĩlungu kya ũmũnthĩ. Aya, Kelvin, uko ready? Kevo, wĩ ready? Ũnengelelye simũ. Aya, nenge simũ. Aya. Simũ twasya wĩkũna kwĩsĩla 0792 792 553. 0792792553. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩneena nao. Yeah, Onesmus. Onesmus, umĩte va? Kuma Kyondoni. Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Nĩneena Onesmus Kamani. Kyondoni, katika kituo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩasya ata? Nĩasya ĩ. Ĩĩ. Nĩkũlye ĩkũlyo ĩ. Ĩĩ. Ngũlye manze ĩ. Kalonzo nĩ sawa. Kalea kwolootwa ĩ. Kalea kwolootwa ta candidate ĩ. Ĩĩ. Twĩka ata? Nũsũngĩwa. Twĩka ata? Ĩĩ. Thank you. Nũkũsũngĩa. Aha. Ĩkũlyo ĩsu nĩyakũlw'a na andũ elĩ yu. Aya, Kevo nenge simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Erastus. Ĩĩ, nĩneena nao. Ai, wĩneena Kyangũ Sikata wa kuma vaa Emali, no neew'a asoma message yakwa, maiw'a waweta nũũ. Wasya no ũkũnaa simũ? Ĩĩ, nasya no nĩkũnaa simũ. Aya, ũka yu. Ĩĩ, kwanza ũtwĩte nesa. Asante. Nĩ kĩla ndonasya ũ. Ĩĩ. Ĩla kĩvo ya maandũ. Nĩtwĩthaa tũmakwete mbau mũno, ambo mbea andũ amakethya onthe, o vamwe na ũsu ũteũtũnga mũkono. Ĩĩ. Lakini nĩngĩ wĩsĩ tũilea tatũaanĩkĩte, ĩndĩ mo maisisye moke nthĩnĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩla ĩvinda yitũ yavika ĩtaĩle ĩthwa twonekete twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Na yu eka metindaa maya Kalonzo oke vaa kwa UDA, yo menda twĩtetele ĩvinda yĩngĩ yĩte eka yĩ. Yu no ambe ũmakũlye, mendaa Kalonzo eteele mbaka ĩndĩĩ? Eteele mbaka ĩndĩĩ? Aema kwĩtya, ayĩwa nũkwatie, nũkĩie. Ĩĩ. Kwoou ti wakati wake kwĩ kweũ na kwĩ kwiũ. Kwambĩĩa oneka twĩ na mũsimamo ũmwe. Asante. Twĩyũmĩĩsya. Ĩĩ. Na nye kũu neew'a andũ aingĩ kũu nĩw'aa nĩ ma one term. Aingĩ kũu nĩw'aa maũngamĩlĩte vu. Ĩĩ. Kĩla nĩw'aa kĩngĩ mayasya, Ruto nũkwasya akavĩta akula syana, ona nyie nasisya nĩona aneekie ti syavĩndũanĩa. Ĩĩ. Amanya ũvinzani ũkakwata kula syana ona yu weethĩa nĩ tokyo nũenda syoka kwake kũu amanzo metho me kini mũno nĩ ũthi ũkũanĩw'a. Ĩĩ. Akanewa mwana ũla ũte woo. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou ti kya ngosi kataa wa kũmantha na mwene nĩ vaa Emali. Sawa, kethany'a mũno Emali. Ĩkũmbĩ tĩilyĩ kwete mbau mũno. Asante. Aya. Aya, twose simũ ya katatũ. Ũsu eteela mũno. Enda simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Ndio, Mũtongoi. Mwĩneena nao. Na Ngovia Eldoret. Ai, nĩneena nao. Nĩneena na mũtumĩa wa Ngovia Eldoret. Ĩĩ. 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 Ũkethie atumĩa asu. Yes. Atongoi ma Ũkamba na ũimea twĩ vau kwa one term. Vau kwa one term. Vau kwa one term nĩvo twĩ, ona kũu nĩw'o twĩ, kũu Eldoret. Twĩ vau. Na ũitavya mũtumĩa ũsu wĩ na nzika ũnũkũlya 75% ĩkauma va. Nĩwasya nĩ accountant by profession. Ĩĩ. Amba ũtũtavya numbers isu weew'a vu sya ala makũna simũ na ala matũmĩte message. Ĩĩ. 75% isu nũkũmyona? Okay. Kya kelĩ, aĩthi atũetee o maendeeo asu nũkwenda ũtũetee nũndũ e silikalĩnĩ. Na ithyĩ nĩtwĩtĩkĩlaa ete yu saa ii nũndũ. Okay. We maendeeo, etha nĩmesĩ mũtongoi nĩwetae maendeeo. Na we mwenyewe nĩ mũtongoi. Ĩĩ. Atongoesye vala ũtongoesye na itũetee maendeeo nũndũ e silikalĩnĩ, tĩtetheke yĩ yake atwĩae nĩneekie na nona nona. Ĩĩ. Ta yu ngamũkũlya ĩ. Ĩĩ, we mina yu. Ĩla Ĩĩ, ndinina ĩla tũkwakĩwa nyũmba yu vaa Kĩtuinĩ. Na silanga wa vake nũũngamĩte. Ĩĩ. Tĩkamũkũlya yu kĩndũ kĩla kya vata kwa Mũkamba. Nĩ kĩw'ũ kya vake ĩ kana nĩ nyũmba? Ĩĩ. Aĩle ũtũsũngĩa akatũtavya kĩndũ kĩla kĩna vata Ũkamba nĩ kyaũ, ĩĩ, kenda tũeke ũnewa misplaced priorities. All right. Ithyĩ ta andũ, yes, tũtethye ũndũ vaĩlĩte ũtethyo, tũeke kũangaĩka na, ĩĩ, mbesa sitũ sitũmĩka kwa kwonga andũ mana kũ. Kethany'a mũno Eldoret. Nĩna nĩ mũvea. Asante, eka tũnenge ũngĩ mwanya. Simũ ya kana. Aya, mokĩte nesa mũno simũnĩ, eh? Simũ ya kana. Hello, Mũtongoi. Hello. We Lazarus, yai. Ĩĩ, watinda ata mawĩa wa Tito? Ũtũtindĩte nesa, ngethete malĩti mũno. Nĩwosa ngethi malĩti. Ĩĩ, no mũnyanya wa nĩmathũkũmĩte. Ĩĩ, ngĩ nĩ kũseo. Ĩvinda yo ĩmathũkũmĩte. Kĩla ngwenda ũkũlya ĩ. Yes. Ii siasa ii kau syĩ o tene ĩ. Nũndũ nĩngwona vaa yo kwona Njaluo ii kwenda kĩvĩla kĩĩ kya vice president. Na nũkwĩw'a Mombasa no meũkyenda. Kĩĩmanĩ meũkyenda. Wĩsĩ tũtonya enda tũtaũkĩwa ũkalata. Ĩĩ. Nĩ kana andũ ma kĩĩmanĩ mone ta meũvenwa kĩvĩla kĩĩ nũndũ kĩ vakuvĩ ya mũsumbĩ. Ĩĩ. Onthe makusĩĩw'e vaa ve mũnini ũmwe wa mũsumbĩ mewe kĩvĩla kĩ o kwenyu. Ĩĩ. Na wĩsĩ me ũsu mathangaa ũu wesa ĩthĩa kĩĩma ona ĩta kyasyokea vaa ngalĩko ĩno ya Uta. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩla kĩngĩ ndyasya andũ athomeka kĩnye ndiona, nĩwĩsĩ siasa nitonya ũkakũanĩka kwa opposition. Nũndũ ĩla meĩte ũtangaasa, kau andũ makembakemba na andũ ala ma kĩĩmanĩ masya tĩinendaa ũw'o. Ĩĩ. Nũndũ ithyĩ Akamba tĩte ndũu, nũndũ Akamba kũkatw'ĩka ti Kalonzo. Asya mbaka elevenĩ, na yĩwa na yangĩ tĩyaati ũtatiĩte tĩkasakũa mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Matw'ĩka ti matia ĩkũya Kĩsii nĩmekũete thĩna. Keka tatangaasĩiwe tene ũkesa ĩthĩa ĩmevanga tene nũndũ Ruto we wĩvangĩte esĩ nĩwe. Vai mũndũ ũngĩ ũkũvishana nake. Tikamanya opposition maanĩke twĩ mataa nĩ kana wĩse ĩthĩa tĩikona thĩna vaya mwĩsowe tĩ ĩmwe. Etha nĩ kwanĩka maanĩke tene. Asanti, mawĩa wa Tito yasema ĩtw'ĩke kwanĩka maanĩke tene. Ũsu wasemba eteela mũno. Pole. Nenge simũ. Sunge nĩwasemba. Ndĩsĩ credit kana kyaũ, eh? Ũkĩtwa kwĩnĩa, eh? Nenda simũ ilĩ peke yake tũmine. Ilĩ. Kana o ĩmwe. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ neena. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na mũndũ wĩtawa Richard Kĩnae. Ĩ, umĩte va? Numĩte vandũ vetawa Ĩkalasa Kĩbaũnĩ. Ĩĩ, karibu sana vaa Ĩkũmbĩnĩ. Eka kwĩyĩthukĩĩsya, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Ola Numĩte kũndũ kwĩtawa Ĩkalasa Kĩbaũnĩ. Ola wasya wa TV. Ĩĩ, nenda ũngethesye mheshimiwa. Nenge simũ ĩngĩ. Yu yĩthukĩĩsye kwa tũisaiwana. Wakũna simũ ndũkaya yĩthukĩĩsye. Nenge simũ ya mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ wakũna simũ. Mũkũni wa simũ ũla ũkũna simũ, eka kwĩyĩthukĩĩsya. Aya, nenda simũ ĩmwe peke yake. Masaa mathi vyũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩna James Muli. Umĩte va Muli? Hello. Yĩĩ. Nĩna James Muli. Yĩĩ, kuma va? Umĩte kũu Kĩrwanĩ kya Ngunde. Yĩĩ, karibu sana. Nĩnĩtongoesya atongoi asu. Nĩkyo nĩmĩte kuma Kĩrwanĩ kya Ngunde. Yĩĩ. Nĩnĩtongoesya atongoi asu. Maũndũ vamwe na mũtumĩa ũsu. Ĩndĩ ya mũtumĩa ũsu atũndie. Nĩwatũmĩkĩte mũno kũkĩsya Akamba mũthemba ũsu. Okay. Aya, asante. Kethania ka Ngundo. Yeah. Wacha ũtũmani waku wavika. Kevo ina simũ ĩngĩ kana tũminie vau? Eh? Aya, asanti. Ala mwakũna simũ, SMS, ve SMS ĩvaa ya mwisho, watching from Wote headquarters. Ũũ atũmĩte savalĩ mbingĩ, eka nĩsome. Kethya my senator mũno, Maanzo, na wĩmwĩa ĩ two term. Na elilikana message ĩno the day after 8th of August 2027. Otherwise, Maanzo nũkũnĩte wĩa mũseo wa Makueni wa oversight. Mwĩe o nake esũvĩe ndakethe one term. Avoye ethe e two term nĩ kana akaya pension yake raha mstarehe in his retirement time. God bless Makueni. Maanzo, God two bless term. Kenya. Asu nĩmo amwe ma ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou nĩ mũvea mũno kwa maũtũmani maku. Kethwa ndinasoma ũũ waku, nũndekea maũtũmani o maingĩ, tũisoma onthe tũkamina. Kwoou masaa matwĩtĩkĩlye kũvika o vau. Aya, atongoi, tuamwew'a ala matũsyaĩĩsye kĩla measya senator, vakũlw'a makũlyo maingĩ, Kalonzo akalea ũnewa tiketi vathi ata, oversight Makueni we nĩwĩkaa ĩ, kana vae nĩ kyaũ kĩendee katĩ wa maũndũ ala angĩ weew'e ene nthĩ makũlya? Eka nasye nambĩĩsye na kĩu kya oversight, nasye kana senator akũlasya makũlyo ala maminĩtwe nĩ auditor wa silikalĩ. Na ethwa asu nĩmasyaĩĩasya television, nũndũ ĩthwaa yĩ live, no ũthi online, kana KBC, ĩvinda ĩla Mutula wĩtĩtwe katika Senate, makũlyo monthe ala makũlĩka ndikũlasya. Na yu nasya thĩna mũnene ũla wĩvo yu, ona kwa kĩla ngavana Kenya, ona ala ma UDA, nũnoonie yĩla Ng'eno endie ũthikwa. Na asu nĩmo meũtw'ĩka me silikalĩnĩ. No Ng'eno nake nĩweeĩtwe na alike silikalĩ yake na matetheke. Nũnoonie thĩna ũla wĩ ngalĩko isu sya kwoo. Nũnoonie andũ mailunjwa mũũndanĩ. Nginya makaatha isasi makoawa nginya andũ atano. Na Ng'eno athi kw'o. We mwene elungye polisi na atũnga andũ mĩũndanĩ. Kũu thĩna mũnene wa silikalĩ ĩĩ yĩvo, mbesa ila syaaĩwa kaũntĩ itĩsaa kũthi. Na yu no katinda vu kaũntĩ ta ngavana, ndwĩ ũndũ wĩka. Na ĩndĩ kĩla kyatiiwe mũno nĩ mangavana ala manavĩtie nĩ pending bill ta Makueni. Kwĩ andũ aingĩ mũno mathũkũmie Makueni mataaĩsa kũĩwa. Na ĩndĩ ona mĩsaala ya athũkũmi yũkaa yĩ mĩsele, ũkethĩa yu no mpaka ngavana akove vengi na kenda aĩve mĩsaala, na nĩwĩsĩ ĩla mbesa ikoka ikakĩta kwaa. Kwoou nũndũ wa silikalĩ nthũku ya national na yĩna ũvũngũ, ona mangavana monthe me atatũ ma Makueni kana ngavana syonthe syĩ 47 sya Kenya, nĩw'o kwĩ kũndũ kwĩthĩĩtwe na ũkola mwingĩ na syĩndũ syũyĩtwe mũno. Tondũ ũnoonie na kũu Mandera, na nĩmasya mavandie seedling sya milioni 55, ĩ seedling ĩyoneka. Na meewa twende tũkone vala iĩma, mailea kũka mbunge. Yu kwondũ vau nenda kwasya kana wĩa ũla wa county assembly, ũsu ndilikĩĩla nũndũ nĩwookie katiba, lakini ũla wakwa ta senator, ta senator no mpaka nĩkũne. Na ndiasya mangavana, nenda ũchallenge mangavana me atatũ ma Ũkamba. Makĩte ĩkala ta Natembeya. Nũndũ ona matinda meteelete mbesa iikoka, enda iyaoka kwa myaka 3 ĩvinda. Yu makĩte kumaala matetheesye tũete silikalĩ yĩ kavaa. Nũndũ onake ũsu Minnesota ona akatw'ĩka ngavana vaa Makueni kana akatw'ĩka senator, ndwĩ ũndũ ũtwaĩĩsya silikalĩ ĩte mbesa. Na yĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩwoonie silikalĩ ya Ilovi, yu ngavana ũla wĩvo nĩ Musalia. Na vandũ va makũne o kĩndũ o kĩseo, mavingũe o mĩtaũ, andũ maikakw'e. Na no mesĩ nĩ kũflood, yaani kĩla ĩvinda kwoou Ilovi ĩthaa yĩtiendeka. Mĩtokaa ya andũ mbingĩ kwanangĩka hasara nene. Nĩ ũvalũku mũnene kwa silikalĩ nene na kwa silikalĩ ya kaũntĩ. Vai mũndũ o na ũmwe waĩlĩte kũawa nĩ mafuriko. Okay. Katika vandũ vonthe. Kwondũ ũu, Nĩneena kĩĩ kya Wiper, Kalonzo akalea ũnewa ticket. Kwoou nenda challenge kana vai kĩndũ kĩendee Kenya, na thĩna ũla mũnene wa Makueni kaũntĩ watiiwe kuma ĩvinda ya Kivutha Kibwana, na ve athũkũmi aingĩ maandĩkĩtwe nĩ Kivutha Kibwana masabotajĩte silikalĩ. Yaani wenda ground ũkethĩa vandũ ve ward administrator vandũ vaenda no ũtekĩtwe action ĩla yaĩlĩte. Ĩkĩta ũsabotage silikalĩ ĩla yĩvo, ĩla yoneke nĩ nthũku. Kwoou syĩndũ isu syonthe tũkwenda wete kyeninĩ, na nenda kũlya mangavana, yu maumaalũke tũkamanthe ũsumbĩ. Teke ona Mheshimiwa Kalonzo itembea ate namo. Nũndũ ona matinda vu makareta Natembeya. Vai kĩndũ kĩsa kũendeea nginya ĩla Ruto akauma kĩvĩlanĩ. Nasya kana nyie nĩ katika alternative government. Na ĩla tũnaendie America, kĩndũ kĩmwe tũkwenda kũkita nakyo mũno nĩ kana kura iikowe. Nĩwĩsĩ syũaa kwĩsĩla mũtandaonĩ ũũ wa Venezuela. Na nĩtũtũmĩa, nĩnwambie, nĩwoonie ĩla twaendie kwa IEBC, twamba ũlũngany'a na Marjan. Kwoou twenda ũlũngany'a na mũtandao ũyũ. Na kura syonthe ikatalwa kũlingana na amendment ĩla twĩkĩte mbunge, ikatalĩlawa yu kĩtuonĩ, ikathalela vau. Okay. Ũkethĩa kĩla mũndũ Kenya wa kĩla kĩtuonĩ wĩsĩ vaa syana na syana. Kwoou twenda ũsiĩe ũng'ei wa kura nũndũ ũng'ei wa kura nĩwe wona Kalonzo akanengwe flag bearer. Tuko na wĩa mwingĩ. Lakini ndawa ya ũng'ei wa kura nĩ ĩno. Andũ mose kura. Andũ ma mũika nĩ milioni 18 mate kura ũmũnthĩ. Na nũndũ mwai mũima kura nĩkũandĩkĩthw'a mose kura. Ethĩwa syĩkũnwa kwa wingĩ, wĩthĩe ona ikoywa, iũĩka ikathela. Ve ũndũ mũndũ ũtiawa na kura mbingĩ, rĩu twaĩlĩte ũtiwa na kura milioni 10 na kĩndũ. Ũkethĩwa na andũ oĩkya. Na ila tonya kuwa, nenda kũrora, nĩtũnavanĩie system, registered voter register ya IEBC o ngili iana. Wavera kwa AI, kwa yũka, yonany'a andũ milioni 7. Na yĩsĩwe naku data yoo ndĩvo, lakini me katika voter register. Ũtenda ĩ voter register ambe ũmĩthesya. Na ĩndĩ ndiasya kana katika atongoi aa. Na nĩenda andũ masisye nĩ kyaũ kĩkĩkie vaa kwa Raila. Ethwa Mheshimiwa Kalonzo ndeũngama yĩĩ, Mũkamba tũkwaa myaka mingĩ mũno. Ũndũ ũkwona yu andũ ma Nyanza maiie na maendee na kwaa. Kwoou vai ĩvinda yĩngĩ ya Kalonzo eka yu. Ũũ, anetwe ticket na ata, anetwe ticket ya Kenya 11. Anengetwe ticket na ata, anengetwe no makaka ũngame. Lakini wĩtĩkĩle kana ũle, maybe ndindaa na andũ aa monthe ma United Opposition. Ona nake Matiang'i no wĩsĩ Kalonzo nĩwe best. Okay. Yu, na ve kĩndũ poll, poll yatĩla ĩka latest, Kalonzo no wona ĩ top. Lakini ĩ kĩndũ akanengwa tene, alaekana nake ũndũ Saitoti wekaniwe nake. Yu nũndũ wĩkwatyo wa Ruto, wĩkwatyo nelĩ, ĩmwe nĩ kũya kula, ĩla ĩngĩ nĩ kũpalaany'a ũvinzani. Na we, kwa mesilya make, esi ũvinzani ũũ ndũkaumya candidate ũvo. Kwa mesilya make. Lakini nenda ũvonany'a kana yĩla ĩvinda yĩvika, tũkaamũa nesa tondũ twekĩkie tũo tũ. Okay. Na nyie nĩnĩsĩ, na nĩkalaa kuma ikoni kũla isiasa siuĩawa, kana Kalonzo nĩwe wĩ ĩũlũ vyũ, na wĩnĩtye andũ aa me atano, wĩnĩtye andũ ana ĩũlũ wa atano masye ĩ, nĩnatia position ĩla yakwa, nĩnasapoti Kalonzo, na ĩndĩ nengwa tiketi, na tũthi kũpambana na Ruto. Kalonzo versus Ruto, Ruto akenũka kwakya. Nĩnethukĩĩsya ene nthĩ, na nĩenda kwĩtĩkĩlana na mũtumĩa ũmwe wa kũna kuma Eldoret. Aasya one term. Na ndiasya wĩsĩ Eldoret yĩva. Uasin Gishu. Nĩasya nĩwĩsĩ nĩ Uasin Gishu. Na ndaneenu. County ya president. Na ndaneenu atena, atethukĩĩsye ene nthĩ maku. Wĩthukĩĩsye ene nthĩ. Kĩla kĩngĩ nĩwaweta ĩũlũ wa projects. Na aweta project syĩ Kitui asya, for example, asya nĩmaendee na kwakĩwa housing, which is a good project, na Thwake yĩva na ndyaesa ũthela. Akũlya ĩ, tũtanamba kwambĩĩa kwaka nyũmba ii, no twamba ũmina Thwake. Thwake nũndũ yĩ meaning nene mũno kwa Akamba. Kwa region ĩno ya Kitui, Masaku na Makueni and Kenya. Nũndũ Thwake ĩkathela, wĩthĩa yu nĩtwambĩĩa kũ export matunda, nĩtwambĩĩa kwĩka maũndũ angĩ tũtaneekaa kũu katika region economically. Ũkethĩa ĩtwasenzya the lives of people. Kĩu nĩ kĩla kĩndũ ngũweta about projects sya, tĩambĩĩa project ĩno, na ĩno ĩngĩ tambĩĩie, ndyaĩsa ĩkata, ndyaĩsa ũthela. Nĩasya wĩsĩ naĩ director of Vision 2030. Na twavangaa mĩvango ya Kenya. Na Thwake nĩ ĩmwe twavangĩte. Na tĩasyaasya Thwake ta yĩ benefit Kitui, Makueni na Masaku yoka. Tasyaasya ta yĩ benefit the entire country. To date, nũndũ ndyĩsĩ kana nũndũ Maanzo ũtaakũna yes. Ndyĩsĩ kana nũndũ kũu Ũkamba kwĩna opposition, kana nĩkyo kĩtumi ĩtaathela. Kwoou andũ ala meũpunishwa ona ti Akamba, we are punishing Kenyans. Kũla ũmina. President anaisye kana twĩvika mwei wa kana wa katano nĩũkũthela. This story has been there. Na kĩla kĩngĩ nĩ mũnana wa mawĩoo wa Tito, neew'e na wasiwasi aikũlya ĩ, opposition ĩno maemete ũname candidate woo nĩkĩ? Ĩno nĩ chess game. Kaa nĩ karata na waumya njoka tene, wamanyĩka njoka nĩ ũsindwa. Kwoou ĩno nĩ njoka ĩvithĩtwe. Nĩ kaadi mbithe. Ĩĩ, nĩ kaadi mbithe. Isiasa ithaũka ũu nũndũ makaelya ũmanya nũũ ũla candidate. At this moment, wona ĩ political terrain yasenzya na mũndũ ũsu nĩ kũangaĩsw'a mũno. Kũangaĩsw'a. Kwoou, njoka ĩsu yĩ w'o, 2002. Na kau mwanake wa mbee asyaiwe 1992, kwoou aĩ 10 years. Kwoou we cannot talk about 2002 with him. Aĩ 10 years, aĩ kĩndũ waelewa. 2002, that's 10 years. Yeah, that's 10 years. 2002, Kibaki anemiwe vatiele a few months. 3 months. 3 months. Anemiwe mwei wa 10. Ĩĩ. Sya kũno December. Ĩĩ, kaindo kala kangĩ ngwenda ũtavya ene nthĩ nĩ kaa kaĩ kwĩawa ĩ, opposition haina agenda. Opposition haina agenda. Wĩenda ũmanya agenda ya opposition nĩkĩ? Twa agenda ĩla yĩ yaku yu nũndũ wĩkalĩle serikali. Ta agenda ĩla yaku. Opposition currently menda kwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Menda ũikĩla vandũ mai Meru, mew'a Meru, mwĩw'a mũvinyĩĩwa ata? Mayosa notes. Maitũũkana, mwĩw'e mũvinyĩĩwa ata? Mayosa notes. Moka Ũkamba, maikĩla vandũ. Wamina kwĩka ũu nĩ kenda wĩthwe na agenda ĩno reflect mathĩna ma ene nthĩ kana wendi wa ene nthĩ. Ĩndĩ ĩno yĩkalaa nthĩ. Na nũndũ maumĩte ũsoo syama mbalimbali. Paa vena Wiper, vena Jubilee, vena DP, DCP. Vena DCP. Onthe mayĩkala nthĩ, mayĩ-harmonize agenda isu sya syoo sya syama. Pamwe nũndũ ene nthĩ mekwenda, ĩndĩ mayumya agenda. Kwoou mũndũ ũla ũnũkũna siasa ayasya andũ aa agenda, maina. Maina agenda, ekengete vyũ, enda ũmasukuma, enda ũkenga ene nthĩ andũ aa nĩ clueless. Kĩla kĩngĩ nĩ neew'a mwene nthĩ ũnũasya kana, ndisi kana nũya ĩ Minnesota kana ĩ wĩva wasya ĩ, mũsumbĩ ũũ nĩtaesinda aũme aa tenange. Nũndũ nengĩ ndekwasya ngamasinda ũsumbũi. Embwe wa watch wrestling. Wrestling ĩtanambĩa wona camera sifocusĩte on the two opponents. Ũmwe nũya vaya na ũla ũngĩ vaya. Aimwe meva maikũnanga kĩthũi ta ĩlaĩ. Makũnangĩte na oka vaa katika nini microphone. Ayasya mũndũ ũũ nĩ mũkĩlyu, nĩ mũkũnze ta chapati. Kana nĩ mũkũnze ũũ nĩ mũvinyĩĩe. Lakini malekwa vau. Osa wake ngw'a ĩkandanĩ. Na yĩkalĩlwa. Na referee aikũna ngengele. Ũu ĩno kĩsũngũ yĩtawa upravado. Kwasya wona kamũndũ kanini kayasya nĩ ũkũna ngũmi, nĩ ũkũna. Ngũlekye nthĩ. Isu nĩ propaganda. Na ndwaĩle kũ influence thinking ya ene nthĩ. Kona nũndũ nũkwasya ngaũsinda kwakya mũndũ ena vinya. Asante. Vai kĩndũ wĩna vinya, nĩnĩendaa kwasyo. Ĩminĩa yu, tũmine. Yes. Vinya wĩna ene nthĩ. Yes. Vinya ndwĩna silikalĩ. Nũndũ silikalĩ ndĩkakwata mwene nthĩ kw'oko ĩmũtwae polling station. Na ndĩkosa kula ya mwene nthĩ. Mwene nthĩ akauma nyũmba kwake ena kula yake. Na ithi polling station, aka make a decision. Silikalĩ ĩtevo. Thank you. Kĩvuti. Yes. Tyo wĩw'a wasya wa mwene nthĩ. Ĩĩ. Isi na wewe una kĩndũ kyosũngĩa kana o comment. Eka nasye nenda kũtũngĩa ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ mũvea mũno nũndũ wa comments syoo. Nasyĩthukĩĩsya, nĩthukĩĩsya ala makũna simũ. Nenda kwĩtha nĩ honest nasye, ala mekũkũnaa simũ, ala meũsũngĩa simũ na Akamba. Na nĩwew'a opinions sivulanĩte. Ti Kenya yonthe, ũla Malĩti wasya mũndũ e Eldoret, eneenaa e Mũkamba. Na no Mũkamba yandĩkĩte. Kwoou nenda kwasya lĩ, na nenda kũsyokela kĩ, unless opposition ma change strategy, ndikwona mena chance ya ũsinda Mũsumbĩ William Ruto. Ka kelĩ, Manzo nĩwasya vena anake milioni 18 matena kura, matena kura. Vala tũũvalũkĩla ta Akamba nĩ alĩ. Ĩla tũnaĩ vaa, na nyie nĩnaisye, nĩnatake that initiative. Nĩnatũmĩa resources syakwa kũ mobilize anake maitũ mambe kwosa ivande katika ward yakwa. Nũndũ nĩthĩe, no wĩthĩe tũkya assume no etwae vala katika registration, athi ose kĩvande nĩ kenda ose kura. We mũndũ nathi ose kura ndena kĩvande nũndũ namũtethya. Nũndũ ndwosa kura ũte na kĩvande. Ũkethĩa nũndũ challenge atongoi ma Kamba. Nũndũ kura isindawa na numbers, twambe tũmobilize andũ maitũ mambe kwosa ivande mbee. Okay. Even tũendee na kwĩyũmbanĩsya yu, this mass voter registration. Nĩ kenda wĩsĩthĩa numbers ino tũneenea, tũikaneenea figures twĩ nasyo, tũte twaneenea ila syĩtawa facts. Okay. Ve mũndũ wakũlya, nĩtũkũniti kwaka nyũmba tũtakĩtwe. Thwake. Thwake ĩtaendee. Thwake nĩ ongoing, lakini nakwasya lĩ Erastus. Yeah. Katika ona county governments, national governments, kwĩthĩaa na departments tofauti. Mbesa sya lelũ syĩsa kwĩkĩwa kĩw'ũnĩ. Nũndũ syĩkĩtwe katika that vote line, and these guys will agree with me. So, imaanisha program ya this ministry ĩkaendee nũndũ ĩno ĩngĩ ĩendete kavola. Water is important as well as the other projects. Okay. Nũkwasya, kwoou our prayer nĩ tũendee na ũsukuma this government, project ila syambĩĩswe na syĩ ongoing, siminũkĩlwe na mĩtũkĩ ĩla ĩkata. Asante. Mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ĩtonyekana. Na ĩsu nĩtwona kwĩa tũkĩpush ta atongoi. Ka mwiso. Ka mwiso. Nĩndoleana na kĩla Manzo waweta. Asya alĩ, serikali sya kaunti syĩthĩaa na mbesa. Syĩ na mbesa. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Wathi wodinĩ kwakwa nũwĩthĩa nĩtũtemete lelũ, nĩtwĩnzĩte ndovoi, ndovoi nĩsyĩnzĩtwe, ilasi ici nĩsyakĩtwe, syakawa na kyaũ? Issue ya pending bill yũkaa lĩ, nĩ ila counties sya under collect. Ũkĩta yu katika process, own source revenue kana? Yes, katika process ya ku budget, mũkĩthĩa mwanengane projections ĩũlũ, na yu vaa katika collections, kwasya ta Makueni mainengane, twĩ project tũtonya collect 1.5 billion. Na in the process, tũkwĩtha twĩ shortfall of our targets. Kwa ngelekany'o, tũkĩka, tũi collect 1 point, twĩ na 300 billion, I mean 300 million, twa budget na syĩkĩwa maybe katika projects, na syĩvo. So what are we doing? Twĩthĩa na underfunded budget. Most of them because wa nĩ ya mũthemba ũsu. Kwoou twenda kũkũlya county sitũ sya Ũkamba na any other place. Ila loopholes syĩthĩaa, ũkĩthĩa yu own source revenue nĩyethĩa ĩla naachiviwa. Matate kabisa wĩthĩe nĩmaivinga. Kenda wĩthĩe we are able to raise more revenue nũndũ ve na part ya county yaĩle kũplay. Apart from kwetela ĩla ya kuma kwa national government, we are also able to raise own source revenue kenda ũketha program sya counties nĩ sya. Asante. Yeah. Atongoi, nĩ saa 6:13, naona kwatuka. Yeah. Ina natũmine. Twĩsomina maũndũ aa nĩ maingĩ. Yeah. Twĩkĩa koma. So, Senator, kĩla mũndũ ndatĩka ĩmwe ĩmwe, ndeto sya mũthya ĩũlũ wa kĩĩ twetha tũineenea, nĩ kenda tũmine. Nenda kwasya kwĩ macontractor maingĩ mataaĩvwa kuma 2013, yĩla county government syookie. Ti vaa Masaku, ti Makueni, ti Kitui, kĩla vandũ Kenya. Nĩkyo kanasye ona andũ ala mathũkũmie national government myaka ĩsu, kwĩ aingĩ mũno, na nũsĩ national government ĩkwĩaa tũmĩa mbesa syaku ũkakũĩva. Na pending bills isu nĩsyo itũngĩte maũndũ na ĩtina. Kĩla kĩngĩ, kwĩna corruption nyingĩ mũno, ũkethĩa vena syĩndũ, mbesa nĩsyĩkwaa mbingĩ kwĩsĩla corruption, na andũ ala maĩlĩte nthe maitwawa kotinĩ, moyĩte mbesa, maitw'ĩka ĩmwe meũtw'ĩka mawaziri. Na scam nyingĩ siendee, nũkwona ta mbesa mbingĩ nĩ sya ũkova, na yũka kũtũmĩka naĩ kana yũka ũnenganwe vate mũvango mũseo ta ii sya Nyota na mũthemba ũsu. Kwoou wetha nĩ Thwake Dam yathĩte nthe athalie. President yu apromisĩte ĩkathela mwai wa kana nginya ũmũnthĩ, nũndũ vena agreement ĩla yaĩ vo yaĩ ya tene na African Development Bank. Kenya ndyaĩsa ũfund kĩla meew'anĩte. Nayo nĩ silanga ĩtiele 6%, ĩendee na kũkũĩa vau, nĩtonya kwĩsa kũthela yĩ nzelee mũno, yaanangĩkie, ĩkakĩta ũtũla, ĩkoaa andũ. Kwoou vena kĩtumi kĩnene mũno kya twambĩĩsya agriculture, na mũndũ ũsu wĩkalaa America nĩwĩsĩ kũndũ kwĩtawa Las Vegas, silanga wĩtawa Hoover Dam. Ĩla silanga ũsu waseũviw'e, nĩw'o Nevada na state ĩsu yeethĩiwe na ũĩmi mũnene mũno na malĩu maingĩ na taoni nene ĩtawa Las Vegas. Okay, mina yu. Silanga ĩtawa Hoover Dam. Kwoou naitũ tũkwenda twakethela mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Yu saa ii serikali ya Kenya ndĩkũaminĩka mũno nĩ African Development Bank, nĩtũvatĩtwe mbesa. Nũndũ meona ona manengwa 9 billion ila metite, syũka ũtwawa katika campaign, syũka ũtwawa katika corruption, na ila makitie ũfund corruption. Na debate ĩsu ndĩendee, na ĩla naĩ America nĩnamanyie kana ve na thĩna silikalĩ wa Ruto ndũkũĩkĩĩwa yu ĩngĩ na andũ ala mamũnengae mbesa. Na syanga ila nĩw'o bilioni 5 syatwawa project-inĩ ingĩ sya African Development Bank, ambazo nazo nĩsyafailie. Kwoou, Ĩ silikalĩ nĩ mbalũku vyũ nũndũ ũtongoi wayo nĩ mũthũku. Na nĩkyo Akenya ngũmakũlya mose kura, tũete ũtongoi mweũ ũũngamĩwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Thank you. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Nĩ mũvea seneta nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea o vau twatiĩla. Mheshimiwa Maliti. Nĩ kwa mĩtũkĩ nĩendaa kwasya kana, nĩendaa kũtavya ene nthĩ kana kĩndũ kĩĩ kĩtawa power kĩyosawa na ngundi. Kyosawa na mwene nthĩ kwosa kula, na mũthenya wa ũyu ũkũna kula ayũkĩla, aithi ũkũnĩa mũndũ ũla ũnũkwenda. Embwa nũĩw'a wĩ mũtese, embwa nũĩw'a nthĩ ya Kenya. Na nĩtũnoonie na Gen Z, Gen Z, na yu nĩenda address Gen Zs. Nĩnoonie ũndũ mwookĩlile mwalea finance bill ya 2024. Yeah. Mwamĩlea. Na mwookĩlile mũte mũndũ ũmũnengete mbesa nĩ kenda mumaale mwĩ lelũ. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩkĩanĩa Gen Z nĩ kana kĩsomo kĩla mũnasomethiw'e ĩvinda ya Kibaki, mũnasomiw'e kĩsomo kĩla kĩseo nũndũ yu ma Gen Z nĩmesĩ, for example, embwa tĩĩa ngewa ya national debt kana ndĩni ĩla yĩ Kenya, mbesa ila ngope Kenya, nĩmesĩ kũanalyze makamanya yu nĩ around 12 trillion. Na nĩmesĩ kũanalyze makamanya nĩ kenda mbesa isu siĩvĩke, syaĩle ĩvwa myaka yĩana ata. Na nĩmesĩ impact, makasya embwa mbesa isu nĩ ngove, taĩle ĩthwa tĩona impact myaũ. Makamanya kana serikali ĩla yĩvo nĩmekĩĩte kakanda. Makamanya ona yathi, makatiwa mena kakanda. Okay. Na ĩkyo kĩtumi manookĩlile malea. Mokĩlya wasya yĩ. Ĩĩ, mokĩlya wasya. Kwa hiyo nĩenda ũmakũlya, moi mose kula. Mambe osa kĩvandĩ ũla ũte na kĩvandĩ, na ithi ose kula. Power ndyosawa na mũnuka, mũnuka mwingĩ. Kwasya, "Huu tutakupeleka nyumbani, huu tutakufanyia hivi," naku ndwĩ na kula. Enda wose kĩvandĩ, na wosa kula. Na mũthenya wa ũyu ũkũna kula. Ũwĩyume. Uma. Nũndũ Raila kĩndũ kĩmwe kĩnatuma atapĩta. Nĩ ithyĩ twookĩla tũkakũne kula ava Ũkamba, Akamba mayũkĩla mũĩthĩa nĩ 88%. Kũya Ũjaluo nĩ 60%. 60, 69%. Kũla Raila chini, ĩtũĩwe tĩĩkwatĩe. Kwa hiyo nĩkũlasya ene nthĩ, na nakũlya ndinakũlya Akamba meoka. Ũndũ nĩsĩ kwĩ andũ me Embu matwĩthukĩĩsye mew'aa Kĩkamba. Nĩnoona andũ ma Mombasa, andũ me Eldoret. Not as a, ũtongoi yĩthukĩĩaw'a na andũ aingĩ ona mate Akamba. Kwa hivyo nauliza wananchi, muende mchukue kura. Aya. Ili wakati wa kupiga kura uende wewe mwenyewe upige kura mahali unafikiria utasaidika. Shukran. Ũsu nĩ Mheshimiwa Francis Maliti, nĩ mũnini wa gavana wa tene vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩvinda yayo ya siasa akatavya kana nũkwĩtya kĩvĩla kana aketha aendeesye kyaũ, nũndũ no mwanasiasa. Mwanasiasa ndakuoa. Mheshimiwa Kĩvuti, tũmine ndeto sya mũthya. Nenda kwasya nĩ mũvea mũno. Nenda kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, kwa vyovyote vile, 2027, Akamba, to make sure, by whatever means, twĩ katika serikali. Vai pride kwĩthĩa wĩ katika opposition. Ona vai kĩndũ mũndũ ona kwĩvunia akasya nĩ opposition leader, kana nĩ kyaũ. Opposition ĩthĩaa na budget. Budget sya development ĩthĩaa na serikali. Kũu nenda ũkũlya Akamba, ino tũvikie vandũ tũyoveka vyũ kũlĩ. Ĩna tũiseũvya serikali itũ. Twasye, kwa vyovyote vile, no twĩthĩe katika serikali. Yes. Na serikali ĩseũvw'a na Akamba meoka. Serikali ĩtonya ũseũvw'a nĩ kwĩthĩa na kyama strong kĩna national appeal. Okay. Ti kyama kya stagnate na kĩkakĩtaa kwa sababu na vayepe. Kĩu kĩikatethya Mũkamba. Wĩna ambunge 30, na no mbunge ya Ilovi ĩna ambunge 360. Ona nũtelemya mũndũ. Ona Mwingi nowe ũkĩwe na ona Mũkaya nowe mũkĩlonza, lakini we kĩndũ. Lakini enda kwĩa Akamba lĩ, tũteve kabisa. By whatever means, twĩthĩe twĩ minda. Erastus, ĩla ũkwenũka mũsyĩ ũkĩthĩa wendete mũsyĩ ũtena kĩw'ũ, kĩw'ũ no kĩla kya ũsĩnĩ, kũtĩna stima. Isu nĩ signs kana tũendee nesa. Nũnasya, nũnasya, there is no pride in being in opposition. Ona kũla mai, ũkwenda kwĩa lĩ, atongoi aa nĩmakũnĩwe kura mala maingĩ. Not unless wĩthĩe menda kũ admit fail, vai, A failure is a failure, na nde ĩsyĩtwa ĩngĩ. Nĩ mũvea. Akamba ti failure. Ndinavya Akamba ti failure. Twĩkomina debate. Ĩla Manthũ nĩ failure, nĩ Manthũ failure. Akamba ti failure. Thank you. Akamba ti failure. Mheshimiwa Paul Maluki, MCA kwa Mũtonga Kĩthimũla Ward. Maika Mũtũnga ĩngĩ waweta va. Ndikakũna kura no Makueni, ngakũna kwa Mũtonga. Debate for another day, eh? Ndikwenda kĩla kya Kenya. Aya, asante. Ene ndĩno makamwa. 2027 ndĩ vaasa. Na ĩndĩ ti mũvea mũno, gentlemen, no. Thank you. Thank you. Aya, asante. Nene mũsese na kũrĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya. Nĩkwendea kĩwĩo kyakwa ĩla, na twĩthĩana ĩla ĩngĩ twekiwa yĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa wa kyumwa ũkĩte. Na nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nditũngĩa mũvea aa onthe twaĩlya maĩlye ĩkũmbĩ ya siasa. Mũkũni wa visa nĩ Sam Mbengei, director wa TV Kelvin Mwasya, Kĩtĩse 001, na ĩndĩ director wa radio Mũtongoi FM, Rockefeller Mũtũa. Kuzo aikĩĩthya kana Mũtongoi FM nĩmwethukĩĩsya nesa. Mĩtandaonĩ nayo yakwatwa mbya nĩ mũndũ ũnwĩtwa Joseph Kĩtheka Ndongoi mwene mavĩvye, aikĩĩthya Facebook na YouTube nĩmwethukĩĩsya na mwasyaĩĩsya ĩkũmbĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Graphics nĩ Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ mwandĩki na livota witũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ Kennedy Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩsu nĩyo timu yonthe ĩla tũkũmbanĩsya kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kenda kĩkaĩla nesa ũndũ ũvaĩlĩte. Na yu kwa niaba yoo nĩkwendea kĩwĩo kyakwa ĩla tiwa nesa.